sampun ilang di kena seni di jong ada sebab. Mungkin dia sebab di rumah hilang liang kami tadi. Napi malih raris Ratu, yadian wénten ring wénten genah riko di jeroan tong Déwa Ratu, becik genah aku. Oh, rauh tiang di jeroan ibu-ibu PKK, ningalin setelan niko. Aduh, sibuk. Wah, pergi nang pedekat, pergi nang pedekat. Emang, wah, aku sibuk wénten nyemak kopi, wénten nyemak gula, wénten nyemak nari, wénten nyemak gas. Mau pinyuk kan jadi berjalan. Ratu, kénten. Ija ngrereh cara niki. Niki mana ada waktu, bajang-bajang mererot, niki tuh. Oh, mau mererot umurnya 17 tahunan niki. Aduh, ya biasa pun izin dulu, Ratu, tetap cantik. Niki malih ibu tiang sukanya niki, Ratu. Oh, kembali tiang ada sendiri. Tetep cantik. Jadi, niki ama manone bajang-bajang. Wau sisia sampun cantik-cantik. Di bidang senyum kalah. Hari manisang kenyem niki sekali. Ya, aduh, aduh. Coba makenyem nak ngisir. Eh, manis. Makanya mau menika makan yang pun terbayang. Beli kunyit jangan lontong. Mana ngecek gigine lombok. Tapi tetep cantik. Dan siapa di bumi sini jati tuh. Iya, mererah iki malih alit-alit, malih pada tuh. Nah, nah, gitu. Tenang, tenang, Bos. Dadong mak begini. Aduh, do, niki jadi samian, niki pun calon pragina. Niki kayaknya gede, kuliah kayaknya mau jadi dolar, gitu. Nah, meleh nih di sana, udah pasti jadi bepong. Aduh, nih, Ratu, napi malih bagus tuh. Yang ayu pada bawah. Eh, enak. Udah mana? Jadi, Ratu. Ini mana? Jadi, Ratu. Ini, ini, udah mau, ini, udah mau, kayaknya tuh mau ingatin. Tua, langsung jangan. Oh, ini paling muda nih, kita langsung jangan. Ya, kalau makanya kontol lo, lek-lek, sampai itu, aduh, yang ingat ini masalah ini. Ini tuh namanya bagus. Pasti nggak berperang, tapi masa nggak mau. Pasti nggak berperang, tapi masa nggak mau. Ya. Niki pemain. Oh, ada saya tujuan ya. Oh, jangan. Malah nak tua, ngerayu kada cuma apa jangan. Ya, terus ini aku ngerayu Beli Agung. Beli Agung. Dados titiang taken, Beli. Dados. Napi ké perbedaan gedong bioskop ngajak tiang, Beli? Anggapin ada apa ya? Jawab, jawab, kan? Napi perbedaan gedong bioskop ngajak tiang, Beli? Beda dong. Tadi dong. Tadi dong. Beli sesing-singnya gek. Aduh, endi rame kok dong. Gek, gitu kan. Aduh. Ya, dong, gek. Tapi perbedaannya, kenalan. Tadi lengah yang mudanya dia. Perbedaan gedong bioskop ngajak tiang, kalau gedong bioskop tempat tayangan film. Kalau tiang, tayang beli. Ratu Gusti Patih. Nah, ini cocok Gusti Patih. Dados sing medake Gusti. Makan. Ih, sombongnya ganteng Gusti Patih. Sombong kan. Nah, ini kalau Ratu Hyang Begawan. Nah, niki Hyang Begawan ya. Nembe titiang manggil Ratu Hyang Begawan. Pramangkin titiang dados Jupiter. Entah kok kasih. Ada, ampura, Ratu, dan titiang sayang-sayang, Ratu. Nah, ini kan lumayan, titiang lihat, titiang lihat, ini jadi, Bu. Ratu, boya dadi tiang jeneng lunas, betul, harus didaftar, becik tadi sapunika, alit-alit, lingsir-lingsir, kayun, sampai, melilis. Ratu, jangan rakan, abang, ini kan paling yang ayah, gitu. Ratu, oh, nah, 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 oh, kalau dia, oh, itu rerahang sebat tuh. Wénten niki raris titiang pinaka sisia, wénten niki ring panepining jagat Tirta. Ngiring raris kadi sapamargan Ida sesuunan titiang, tapi pakulun titiang mangda tekenang catur wibawan Ida. Ida Diah Ni Sumana. Yén ngaturang titiang mungguing kawidyanan Ida, mungguing kesaktian Ida Déwa Ratu sampun kalokan. Duaning sampun kajana loka iriki ring jagat. Napi malih napi sané kawastanin ngamargiang angesti anu penerang jana yuti tanpa tanding. Nika ngawinang titiang setata liang manang ngaturang ayah riki. Kéwanten rwa pinéda ten dados basan bilih melah liang sebab liang titiang sayang ring Ida sesuunan. Iya. Tanpa niki sisi paling sakit unduk lagi. Unduk, unduk. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kéngkén jatin mula sing kena. Iya, Ratu, gelur-gelur sak lampu-lampu nyene, nyene, nyene. Iya, Ratu. Nih, suba nih, suba nih, suba sing sayang ya. Anggrek sungsang sing kena. Anggrek sungsang. Iya, Ratu, ya suba tawang ibu dadi sisia paling sakit. Sisia paling sayang, biasanya paling ganteng, ada hayang mah. Sing tawang, itu sing tawang, itu jauh lebih tuli, begitu pesu kesiagaan dituduh. Iya, tapi apa jadi ngaku nih, yang paling ngoceh itu. Oh, ini paling tuli dituduh. Senang. Nah, ya kita ngoyong, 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 ini dituduh. Oh, nah. Macam apa ini? Endok tuh bayungnya kecil, nggak bayung. Nah deh, dab-daban, dab-daban, deweknya loh. Oh, Apiné potongané usang. Hah? Eh, di désa gedé, Bu. Yang pesadar, eh, di bagian aja, lé. Ih, tapi kita tahu kan, siapa ini, kayak ngatur ayah, Bang, ada surya ke Banjar ini. Aja dong, kita pernah diundang ke mana, ini pekerjaan kawangi. Begini, gini. Merah tuh. Apa né jalan-jalan kéto, Bang? Oh, ada bahasa saya lain. Iya. Ya, Ratu, yang istri-istri dini kan nak lén tuh. Lén? Iya, Ratu, semangat mara matang ini masiram. Terus? Sur masiram, nganggon bagi nganggon pupur sekali cantik-cantik. Oh, iya, ini berani dari ini mara bangun, nganus, bagi bodi. Aw, iya, pupur. Iya, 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 iya. Aw, aw, mara bangun. Manus. Mas? Sur manus nganggon balsam. Kemudian terkotok penjengit. Apa tuh balsam? Nawang balsam. Apa? Balsam. Balsam. Badan lemak semua. Ini asal tuh bang masih timpal berenang aman. Iya, aduh. Diasto cang badan lemak semua. Nah, apa berat ini kencang? Udah kilo supaya makin dia ini kayak ukur kencangnya. Dia jelek, cang biar-biar ke pedesaan, nah. Kalau itu caranya ngajak timpal, dia jelek, timpal dia cara cang, yang lain hati begitu. Ah? Kéngkén. Kéngkén. Swastiastu, Bu. Hah? Eh, Ratu, cara cang potong. Eh, selamat, kan. Pinjam bidang bangun. Yang bidang bangun, ini isinya. Eh, padahal cari bau dari penasihat. Berat papan patuh, potong, Bu, cara cang, terus ketakon. Apa ketakonan? Ini potongnya di Jerman kali ukuran celana. Masa gitu takonan juga boleh? Jangan perlu nawang. Potongan cara cang, cara ibu ni, ewah kali ukuran. Menurut dia mah. Dia betawa cang, iban cang main ngatur ngayak, ke gumin gentong, cang lencung, semekana di bawah. Ini gak mau, aku tunduk ya. Boleh kali ukuran. Ya tuh, mondo cantik nih, mondo cantik nih. Niki anak buahé. Dong payu ke barang bubu. Eh, Pak Don cari buat tengah gitu. Soalnya kan potongnya pemesen cara cang, cang ngobrol, cang barang cang sing adanya. Jadi kéngkén cara ulah-ulahan ini Pak Payu Ratu sesuunan titiang. Sané malinggih niki titiang nunas ica mangda polih. Icén titiang mangda rahayu. Hah? Mangda polih nunas rezeki. Sing ngalih rahayu, sing ngalih rezeki. Kenapa tuh, Nas? Jodoh, ngalih. Aja jangan sing rahayu rezeki jodoh ya, Nabi. Dadi titiang sing rapi, apa kebajangan potongan cara titiang yang rapi, pengapa aman mahan ngalih. Oh, jodoh. Jadi mumpung driki ngatur ngayah, gumin gentong, jeg dini kalau beracang-beracang mudah-mudah. Barang apa tuh? Mulai pokok dengan awang. Barang kene oyong bang kuluk sing lek-lek tuh. Ini bukan aku, salah satu semeton sanget. Yesus, calon langit. Oh, iya. Iya. Swastiastu. Ternyata ada yang memperhatikan ukur dia. Pada desek kan yang ngedek raga ini, aku santai, gue santai. Eh, nah, ini biasa. Gue jejak jelema nih. Padahal punya ragane terus cang pandang, oh, pasti cang adane sing nyemeng. Ampura dados pedake. Apa kenapa, Nas? Sira wastane. Besaut ilmu takon. Tangga aja. Dok, dok, cang aja nih. Ya, bagus. Tapi pedalem nih. Tapi pedalem? Potongannya cara soleh. Perawatan ya. Pasti sing pengen kena pipis nih. Kéwala yang ragane nyak adi ngajak cang. Aduh, apa? Ubuh cang kerumunan pasti ngedena. Hah? Apa, apa resepnya? Bang, sing ngajak nasi. Kenapa? Koral biang paling kalah gedé. Apa ada sini-sini wasane? Sini wasane. Adi adané takon cang sing tawang. Nak seger apa kéngkén nih? Oh, aku yang udah lama. Yén kéné cang bongan mengalih pang sing rugi mai nganten nak. Ini agak gantengan bisa nih. Ih, misi milih orang aja jegég ya. Yén sunu apa dah? Iya. Swastiastu. Ini marep pas. Pandangan matanya pertama begitu menggoda. Ampura sira saya. Adi sing ada segar pemedaknya. Nih takon cang ampura sira wastane tiang di pura niki. Sebenarnya lo sira wastane. Alex. Wow. Uling piadan suba keren. Iya, to takonan sira dana sing tawang. Ah, iya, Alex. Jadi kéné rai cang ide dulu kéné. Apa? Yén saja luung mau nyambung aja cang. Iya, jelas. Langsung rugi cang main ngatur ngayah. Di samping cang ngatur ngayah, cang paman masih ngalih calon kurenan. Orin Alex. Banyak nyuang cang. Yén banyak ragané nyuang cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewahan. Ini mana jelema mimpi di siang bolong ada. Maksudnya? Ngenang atau? Iya. Oh, bagus. Di samping itu ibunya cantik, langsing. Oh, yang ganti ragané nyuang cang, kéngkén. Itu kan edan. Edané dija? Sebenarnya ngutang bener, ngutang kéngkén. Apa dong? Ngutang ini kayak ngutang cewek. Iya, dong. Iya, biasa gedé. Jadi, jangan gedé, ini deh, apa? Pacaran, 17 orang Alex sepanjang waktu. Iya. Pulang aja pas pang kayu, barang kayu, oleh, boleh. Ini yo, aduh, ini. Penyebab kumpi, aduh. Tapi ya, yang penting ada seger. Ini caranya, Bang. Ibu cantik sih, kan. Dia ada batu aja kebong lu. Oh, ini caranya. Nak loloh, nak loloh. Ben ibu khusus nak orang ayah, ada mau lu simpan. Nah, itu benar. Nah. Tidak perlu cang bergandengan tangan aja ibu. Nah, betul. Apa dari ibu ni? Konten mobil ibu, eh. Terus? Oh, itu ibu kan cantik, celepan ke kamar. Oh, ibu, eh, celepan ke kamar. Apa sih komplit? Macam? Lebang di kanan. Eh, keras-keras gedé kurang ini. Aduh. Yang ada nak gedé-gedé itu tuh penghinaan ada. Penghinaan lebih kejam daripada pembunuhan. Ais. Tapi serius, loh. No, main, main. Eh, cuma bakti jelema né. Nanti mah ini perwadane yang wani. Apa, apa? Ada yang tiap penurunan karang gitu. Ada loh. Ya, nanti ngomong ini nih, tipe-tipe lelaki munafik. Munafik iki ya? Pura-pura dari Cina berikan free 1 kilo. Artinya? Pura-pura ragane menginap, padahal kitane setengah mati gitu loh. Masa? Ah, itu perwadan kan itu nah. Apa, apa? Itu pokoknya tumben kalau bukan nak wani kene ganteng, nyepak potongan. Itu awalnya kamu dong, anu ngajak raga. Ya saget sekalinya ragane ngajak cang. Apa? Cang sing sombong matur diajeng Ida Dani. Hah? Jani ragane orangnya, binget suwe cang atur ngayah, icen ya cang nunas amplop, walian cang amplop. Sekan. Ulian. Di Jago Pura sudah. Di Jago Pura cang sing bobok. Icen nunas amplop, walian amplop. Ulian. Terusnya? Juang. Banyak gaya pipis, ulian, walian, apa? Nah, juang. Yang patah hati. Nah, lingsirnya bingung, kipak-kipek, raga. Kencang saudara, beng wangi saudara. Masih lihat pikir nak lingsir. Di sumpahnya jangan mengenai kemana wangi. Apa pikiran? Pasti ini pikir nak lingsir. Adi dua kene jalan ini mengenai. Ana sing dadi Jam 10. Silang inget. Ayo geser, geser. Adi dia kalau Tuhan gitu nih. Jani nyén penanggung jawab ngukur cang. Tanggung jawab dia. Bangun sing nyidang. Waduh, waduh. Dadi nak gedé negak gampang, bangun sing nyidang. Oh, sing nyidang bangun. Berangkat sakit saja. Aja nane kailem ngorin ngedete jeg cara ngabuk kejang jempol bener. Kalau gedé kok kan bae lah gitu carane ngedete nak lo cara tiang kéné jegerne. Ini carane pang mesra. Iya, ibu nih. Oh, ini carane ya. Oh, pang pada-pada ragane pasti ya. Lo pang payu. Terus? Oh, mara kan gagal ngayah aja. Nah. Jadi ganti lagi sendratari. Oh, sendratari judulnya? Ah, judulnya Rejuna Matapa. Kok nggak jadi Rejuna? Ya, ragane dadi Rejuna. Akhirnya sudah Matapa. Aduh, ini nguduk. Nah, ini nguduk apa? Ini nguduk. Rejuna sudah Matapa. Terus? Aduh, ini nguduk. Ini nguduk. Lumit ke jalan. Mau brengsek, suka-suka kita tidur pakai sakit saja nih. Iya, iya, ini Pak Maan ya. Iya, tuh punya baiknya dong. Iya, tuh. Het, het. Jelas, jelas. Nih, kalau nih. Iya, tuh. Gini aja, kayak becek ngomongnya sakit. Iya, dia punya kebenaran. Baiknya, apa tinggal nih? Apa, apa? Oke, sebetulnya lima dia, oh, lima nih, ada anak baptis. Ini kalau ada anak wanita, serius sih. Iya. Ide dulu kan besek. Dulu itu kan besek, Bapak, jelas, Bapak. Besek, Ratu, Ratu sakit. Iya, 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 iya. Ini Ratu. Nah, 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 nah. Anak wani brengsek nih. Ini baru semangat. Brengsek. Iya, tuh. Semangat, semangat. Semangat apa? Semangat apa? Jangan semangat kena wani nih. Jangan awani, awani. Apa, apa? Orang jangan datang ngajak awas lu. Kita main-main dia deh. Pokoknya tulung. Ini gini, Bos. Penjadi bagus ya. Langsung ngomong kurang. Kan? Gamah kurang tiang. Apa kadang-kadang sing ngomong. Ada ya. Ada ibu. Jaja sapa jaja uli. Tiang bodoh dadi beli. Jaja sapa jaja uli. Tiang bodoh dadi beli. Kira-kira lagi bangun ngomongnya. Ada video. Pasti ngipi lén biasanya. Apa itu namanya? Apa yang biasa yang jadi sarapan kecil ini? Waduh, tumben tiang buka. Hah? Kéngkén cak sebut di piano nih. Brengsek nih. Brengsek kéngkén. Baru bangkang goyang langsung ngomong. Apa nih, Kang? Sok goyang mangsen boleh. Awak kumul. Ya, mana? Bila kita main kuan kali ini, jembatan masih banyak ini, sedikit, belok-belok, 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 belok-belok. Ternyata ini makanya ngajak pasangan. Ya jelas. Adi sing ada kepala nang besik nih. Ah. Oh. Ternyata, ternyata. Wah, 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 wah. Apa? Ulah, apa tanda, apa? Apa tanda? Ternyata ada sinar laser di ujung. Mereka juga, Pak. Sudah perawatan deh. Ini mati gini. Bila kita berjuang kali ini, kita pasti akan kali ini. Kali ini ya, Oh. Iya, anak lu mau perkosa anak wanita, anak ini ilmu. Kan. Padahal kiosan ngoyong bapak ini. Mana sih kali mana? Satu jam masih. Pakai lelang gundul. hidup di gentong, adi pun kulitné. Oh, ternyata buruh nih. Ajang-ajang bias, salah sasaran pasti hancur nih, Rai. Sombong, ayo, ayo, sombong. Mapan bapak ané bakat jemak tiang, bapak kayun matangi, minabang tiang bapak jodoh tiang. Adi aluh kéto. Sampai di tiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sinareng sami. Apa nunas? Duaning bapak niki calon kurenan titiang. Majeng mrika, Pak. Ayo, atos aja. Aget nganggon baju putih. Man, nyak ngenah uling joh. Man, yén sing kéto bekadan cang batu makaput kasih. Wayah selek kulit. Ya waduh, nah. Jani kéné carané. Rayuan sing ngidang gending ah. Hah? Terus kedék-kedék pasti tertarik beliné. Nang Déwa Ratu beli. Ada, adi mara tepuk adi. Mbak Ratu, Rai. Kéngkén? Beliné patuh selem kulitné nyi. Kedasang baju kén kulitné to. Jadi, ada mau jelék kalau ke wadau. Untuk gantengné nah. Jadi kéné carané. Ngudiang, ngudiang, ngudiang? Rayuan sing ngidang gendingan sing mempan pang sing pocol, cang ajak nyi mai ngatur ayah. Men? Jani cang kal ngatur ayah tari pergaulan. Oh. Yén nyak beli barang-barang ngigel, ada hadiah gratis saking panitia spesial. Apa? Menginap 2 hari 2 malam. Wow, di hotel mewah. Di kamar mayat. Beli. Mana beli makelo yang sing ketemu ngajak beli? Yana, yang tadi joget beli pengibing. Gambarin. Sok kenal dia. Ini Ratu, ini bagus nih, nak, Ratu. Tahu, eh? Ih, Ratu. Ayo, Ken, ada nih. Matiang, malu, matiang, matiang. Matiang, malu, matiang. Matiang, matiang, malu, matiang, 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 matiang. Siap, siap. Adi, tumben apa? Mai, mai, malu, mai. Tumben apa kan ibeng-ibengan carana kena penyakit epilepsi. Tiang siapa? Aduh. Ulian semangat. Nah, nah, malu, nah, malu, setonian ngatur ngayang igel. Betawang ada hiburan calonarang. Iya, suba, oh, kalau lagane rauh. Suba. Artinya tawang, mula kumbung kalau ngatur ngayah, mai. Nen malu, moné gedén karya dini, mai ngaturang ayah tangkil ke pura, sing sempat ngumbah batis. Ih, jelema Jakarta kan orang nih. Pasti nih, soda dekat langsung ke pura lah nih. Ayo, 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 ayo. Jani kéné carané. Jani barang ngaturang ayah nyak ngigel. Bén mani semang-semang bangun raga. Langsung ke tukadé susut batis. Mula kéto, Pak. Yén cara mau belanja mungkin luungé dagang nak wado malu peman muda. Sebenarnya ya nak dot kan, Pak? Oh. Tapi jani cang ida tulung gini orén apa ini? Orén ngudiang? Anggap jogéd jegég langsing. Nah, kéné carané. Peng, ai, ai. Jeg nagih kéné, kéné. Nagih SDM kéné. Apa tuh? Selamatkan diri masing-masing gitu. Tenang, tenang. Ai. Nyén nelpon Pak Gubernur. Sok penting. Padahal HP-nya makin mati tuh. Ngaku Ibu Gubernur nelpon. Nawang ya. Oh, jangan. Oh, jadi kéné beli, beli ja kéto ja tiang. Betawang tiang beli sangat keberatan nyingak jeneng jogédé. Jani pang luung bayu ngibing do jogédé cingak. Kenapa? Lampu cingak. Maksudnya? Neng nong nang nih, nong nong neng nong. Cek angap kan jogédé ulung uling abingnya gitu. Apa tuh? Mepel-pelan gitu. Nyak asa awas ngawang gelah. Ais. Yén oyong. Masa ketingting sajan wong bajuné. Udah gitu enggak, enggak, ya. Adi yang ada jogéd cara raksasa kéné dia. Oh, gambarin, gambarin. Nah, nah, né kal jago ling dini. Pang sing idang mai. Ngigel, ngigel, ngigel. Aduh. Aduh, ngigel. Ah, jani mara panas nih. Jani mara panas nih. Mal ja ibing-ibing. Titiang nunas majeng ring Ratu, ida dané sinareng sami. Apa kal tunas? Sapasira madué kepatutan nika. Durusang ambil langsung bakta ke rumah sakit jiwa. Sing ada beres, banyak. Harusnya beres, awak nak jejeh nawang. Aja ya. Nate rai padinga. Nah, tuh pamekas lo. Inget tuh swadarmaning déwék dadi sisia, ngiring kadi sapamargan Ida sesuunan men kéngkén-kéngkén lo. Nah, né jani pang tawang. Apa mirip ada baos ini di penepenin siring gila. Ah, oké, oké. Dadi lantasan sisia apa buin cara cang, sisia andel, sisia sayang. Nah, tuh pamekas lo. Liang bayuné déwéké dini ngaturang ayah lantasan dadi sisia prakanggo. Benar. Buin lantas suécan Ida anaké lingsir sing ada jalan. Ratu, mula saja suécan Ida, apa aja tuh kadi rasa kondén lunas suba kaicén. Kudang kepisan suba icén. Ah. Kéwala liangé matimpal sebab. Iya, Ratu. Liangé lo kesayangan antuk Ida. Sebeté apa ngranayang lo sebet? Ingetang ibané déwék aja dadua dadi sisia paling tua. Benar. Oh? Sabilang lantasan kajaba numbas nyang sekar, numbas nyang sajen, asal tepuk tekén nak muani, melaib nak muani. Iya, Ratu. Sing bani kapining raga, mapan ya nawang iraga bisa ngeliat ketemu jeneng. Do, do sebetang. Kemudian sing sebetang umur. Iya, Ratu, yén to sebetang lo, sat lo tekéning pasuécan Ida sesuunan. Né jani pang masaé bakti ketekaning sih, i déwék kembang. I déwék sih, i déwék. Riantukan sampun, sampun galah Palungguh Ratu Ayak medal sampun. Ada pantuk titiang ri sapamedal Palungguh Ratu. Ayo durusang, durusang Ratu. Ri sadakala Ayo durus, durus Ratu. Komang Parayatna. Jangkepang titiang tuna parayatna, pacang ngiring Palungguh Ratu, titiang sampun sayaga, Ratu. Lot wénten ri pamijilan ibun ta, Bibi. Inggih, durusang, durusang, Ratu. Samangkana kastawanira. Raras nikang karasmian, nikang negara. Inggih, durus, durus, Ratu. Sami pada mulang uning. Wantian mawas-awas. Ritwa sira Nyi Sumambang kaya mangkin. Sang durusang aksi, aksi kawéntenan Ratu. Watonang watekang. Sedaya, jana pada, anda marikanang. Aduh, maka sisia né makué, makué mriki rauh. Ora sira pangatur-atur nganten ri pamijilan ibun. Maka sami irep-sirep nyatur sang sabangsa Palungguh Ratu dan purun dunia. Siapa wani yang mada-mada ri linggih ibunda? Sira purun ring Palungguh Ratu. Méh, méh, geseng basmi. Oh, sama Ratu. Ayu titiang Ratu. Aja nang pariyatna. Titiang sampun sayaga durus, Ratu. Oh, iya. Bangun, Nyai. Bangun, Ibu Nyai, ati wongkok, Nyai. Waduh, ada bedik nih. Niki yang sampun hidup. Napa bareng? Rama yang ini bayu masih berkamang pada sana. Iya, yang satu itu, Mas. Satu. Sang Rama yang mémé kanang suwana gala. Napi malih ada Palungguh Ratu sami Apa nongkara ngadep? Matemang nongkara susah rinang kumpul. Apa nana Sri Hyang Durga, Bhairawi natangana paweling. Puniki sangkané wénten panugrahan Ida. Pinaka dinakune pangriak, pangriak. Pangiwa panglarang punta pinaka ratu, ratu. Oleh ke manusa dampa. Jin setan jaman toya ngenepi. Anya-anya, yaksa-yaksi pratama prabali. Ontian dewata nawa sanga praketas tanuane lumiat. Adi rasa dewata nawa sanga praketas. Ada pasang meriah. Sampun sregep mantuk titiang. Inggih. Rah sampun, jejerong sampun, sami sampun yang sampun, sampun. tiwas masih tiang. Sapuniki disebut nak nangkong tiang, Ratu. Wah, ya lali. Wah, ya lali. Ya, Bu. Sampun makadi sapuniki kayun Palungguh Ratu. Mangda ten puput titiang ngayah ring Palungguh Ratu. Gumanti titiang malih Palungguh Ratu mangda ring sajeroning pikayun Ratu. Risampurane ya mémé, wus anuji laksana, marganang pangastaran. Risampurane dados wus anuji laksana. Sapunapi kayun Palungguh Ratu? Wantian akué panugrahan sira Hyang Hyang Durga Déwa. Aduh, punika raris makuéh pisan. Sapunapi sih sesuunan Palungguh Ratu? Marni tanian luwih sakti temen pun sira rami. Rasa maweweh-weweh kawisésan Palungguh. Ring dita sira anggrek sungsang. Iya, Ratu. Sisa duwé kantun nyregepang indik teteh upakara duwé pacang ngaturang padaksina, Ratu. Lota pamundakan sira, Nana. Mamakana sida telas kawan sira, Ratu. Inggih, sapunika wangiang titiang. Luh, duh anggrek sungsang mai tangkilang tangkilang done, Luh. Duh, Déwa. Métangang, métangang, Ratu. Titiang kasih tangkil ring Palungguh Ratu. Ija ngene ing tuni. Duh, Déwa Ratu, titiang sibuk ring prasana Ratu, bapan sisia akéh rauh. Aryane duwedan, aryane téh sibuk. Panyarami pasraman ini. Inggih, ampun pisan, Ratu. Mémé to kita uninga didi. Inggih, Ratu. Wetane yuda watekang sisia makanan dira. Sayuwakti, sayuwakti titiang kantun, kantun titiang, Ratu. Rama ya mémé mangké natanana polih. Walah sekali kanangan tau berdaya. Punika sanget patut pisan, Ratu. Napi malih Palungguh Ratu, titiang sisia jenengan, titiang Ratu. Mémé kadéna isuk mangba, sisia walu nata, ratune bangiakan pangéténan. Iwan panapa yukti. Iya diastun luir tan peratan penggalih dituas rama ya. Pinaka ning wala susekel. Wata mangki. Tumuju kita markanang lemah tulis. Anu sunu sira empu Siwa Gandung. Mangkin titiang, tugasne prasajan. Mangkin titiang mangda mriki tumuju ring jagat lemah tulis. Oh. Mangda prasida titiang mamandung putran Ida. Empu Siwa Gandung, cucun ya Empu Pranda. Sapunapi ya? Yén ngene ke, Nyai. Pinaka ning andal-andalan mémé, udiang Nyai dija, cepulek ibanane. Ampura, ampura, lho. Lihat pengéténan, Nyai. Ampura, ampura, titiang. Duh, apa titiang purun tepal ring Palungguh Ratu? Ya, diastun pandang ke titiang. Iya, iya, muni ledang Palungguh Ratu titiang sadia, Ratu. Nyak, Nyai. Titiang wantah sairing. Ngiring, Nyai. Titiang wantah sairing, Ratu. Nyai, Nyai. Ngiring, Nyai, padusin. Iya, sampun kita titiang wantah sairing. Nah, pang kita simpang simpang. Matur mémé. Ratu Déwa Lelang-lelang. Mapan anu pisang sira Hyang Betari. Lomakana sida ngaturaken padaksina biji. Né banjir iya, bareng iya ini. Pang sidang ini pinaka iya. Padaksina. Inggih, Ratu, yéning sapunika, titiang pacang mausaha. Dumugi prasida antuk titiang mamantu, napa punika, Ratu? Wah. Yadung mangkana, wapana matulis. Ati utama. Sané mangkin titiang pacang mamantu. Dumugi prasida antuk titiang mamantu. Ada Paman Sakur ini. Tepuk tangan untuk penabuh dulu ini dulu. Dewa itu mau dia aja tepuk tangan, calikin aja mau dulu kan. Tepuk tangan sareng sami. Kéwala yén aji kerawang kan magamel sing tua kadang jani bibir kelompok. Siap. Bukan jegog tuh, ini gitu enggak ya? Hah? Ayo dibuka, kasih kenyang, apa? Aja, aja, aja. Di belakangnya gitu, gitu. Barang di balik. Barang deh. Ada yang baju kan, Mak Kamal? Cuk, cuk. Sek. Apa itu nih? Cincin? Berarti kita mau butuh, jangan tahu cincin, mesti masuk gamel. Ini masuk sih, ini. Oke, tiang matur Ida Dané sinareng sami. Pamekas, penonton, taler banyak Ida Betara sami beliau ini, iriki ring Pura Puseh. Waduh. Berarti ini dalam. Sareng sami dadi ring bidang ecak. Sira kita memunyi malu jebos, ada artian di mulai pangsil nepuk lurung. Sareng sami ecak ngirang tamu kan. Apa yang malu bang menonton dari pemeriksaan kali. Cak! Cak! Arep tuh dalam. Banyak duit kenyang cak gitu. Ye, sira, sira aja kenyang cak. Padahal pun duit-duit pun pun tiang nampa dong. Ye, cak sareng sami pemeriah udah. Cak! Cik, ora penonton. Kenapa kok doang, Cak, ini penonton, mangkok. Cak! Onian, onian, kayak gitu. Tapi udah mikir. Kan Tan ja tiang kan ngajakin seni budaya Bali, tan ja penabuh kan ngajakin seni budaya Bali. Taler Ida Dané sareng sami, sareng ngajakin seni budaya Bali lewat menonton dan mengapresiasi. Tepuk tangan sareng sami. Tiang madan semeton iriki ring jagat Gentong, bosen mayadnya iriki ring Pura Dalem Bintang Kuning, mangda sehat-sehat, sugih ajak makejang. Mangidang yadnya gedé kéné, mangidang celana gedé kéné balik. Besik pangidih tiang. Alih setiang bin. Aja, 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 aja. Ini warna dari tali. Kami di muka, kan? Yang tidak, yang lagi nak cenik, kami suruh balik sama. Oh. Kemudian, warnanya, udah, yang lagi nak cenik, kami suruh balik sama di muka, ini. Ini pokoknya, bagi jaya. Ayo, mau lihat. Ayo, ayo. Mungkin mau lihat. Apa nih orang apa orangnya? Kali ini selak di mata aja. Kan nggak nih. Aduh. Ada lihat masuk mata nih. Bintang ini gak lihat bintang ini. Oh, ya. Iya. Sira aja dados tiang, dados undur-undur, masuk ke mata tiang. Aduh. Amat, Pak JJ. Ini orang mata selatan pada hari. Ini yang gede sih, Pak. Wénten raris titiang iriki nggak pada ngumpul mamareng. Tur mani nunas ajak iriki mawasta ring pasraman. Ngiring pati sapamargan Ida putran. Ida Empu Ratah sané makusmata sira titiang. Sira Empu Siwa Gadung. Yén suba lantas ngiring, ida nak ungkat wicaksana wicaksana. Luwih kinaki sastra, nunas ajah-ajah lajeng dharma agama lantas ngiring, wajah ngiring. Mekah-mekah iki wis sama. Oh, liyané déwék mamareng ka diri badan Sakéwala. Sempet kebatas jani. Puteran ida Empu Siwa Ganggu ke Bandung. Paling puteran ida Empu Meraga Cenik bisa dawasa. Segah. Paling ke Bandung puteran ida, ya, kali maling. Di bawah. Yén suba lantas sané maling, pasti musuh. Yén jani orang musuh sing gawat. Duké nuli ati rejeg jagat kepatulis turmaning diri. Mawalu dané mirah, utang sisia, ya, mati. Ring nyuwi wada musuh. Dini makan dua tulis di bawah. Jadi, wah, tapi betul, betul, tak tahu, tuh. Iya. Lembang, macam ini ya, penabuh. Eh, kenapa Bang dia bisa gambar lo? Oyong, boy. Oyong. Apa bungut kasih kotak kan pemanasan, boy. Mesti buka malecang dulu. Eh, oyong, sekolah aja kenapa, boy? Kenapa bungut deh? Yén dok matur, bibih atur apa, bro? Jenengé kéné cara bomo main, makan lek bungut ngelang, bungut kebat. Oh, sing apa? Misal main sama ujian. Ya, ada mau kopi ya, itu balik nanti. Bangkong bawa, bangkong bawa. Kalau bangkong kelingian sama cucuk, eh. Hah? Nyambung. Iya. Dan ini sing kebo. Ini kalau betul punya ini, nih. Kalau rasa sedih dulu dengan ini. Lo coba cicing lagi. Lah, kadang di cicingnya. Jelek cicing, ijak mau pengarah cicing. Ijak jelek cicingnya. Ijak luang cicing, aja cicing, luang dari manusia. Ijak jelek orang mikirnya cara cang, luang cicingnya. Ijak ada luang cicing, ijak luang cicing, cicing. Main beri ninggal wira carita Mahabharata. Lawang. Dharma Wangsa, nah. Lawang, bagian dari Panca Pandawa. Panca Pandawa, ané sing anu, madan. Dharma Wangsa. Dharma Wangsa, Yudhistira. Yudhistira. Putra Dharma. Ané nomor dua. Ané nomor dua. Ada madan Bima Sena. Bima Sena. Bima Sena, kebo kadéna. Hah? Bima Sena. Bima Sena. Ané nomor telu. Ané nomor telu, Komang. Oh, Komang. Ada Komang Arjuna, ada. Penengahé Pandawa, Sang Arjuna. Ané nomor telu, Arjuna. Arjuna. Nomor empat, betul? Empat. Nakula. Betul. Betul. Betul, Nakula. Ané nomor lima, Wayan Balik Sahadewa. Nakula Sahadewa. Ah. Rikalané nyusun madan Suwarga, eh. Hah? Sang Dharma Wangsa, Sang Yudhistira, nyén utuh. I Wayan Yudhistira nyén utuh. Cicing utuh. Cicing utuh, cicing utuh, eh. Ia majalan jak lima sang Panca Pandawa. Hah? Ia majalan jak lima. Ané sing malu Sang Dharma Wangsa. Dharma Wangsa. Sang Dharma Wangsa, utuh aja abéné. Utuh Suwarga Loka, eh. Hah? Nyén utuh Dharma Wangsa? Adén-adéné nya. Adéné di Sang Bima mati. Sang Bima mati. Arjuna mati. Arjuna mati. Nakula Sadewa mati. Mati. Ané idup apa sih ané utuh? Apa tuh? Cicing, eh. Sang Yudhistira jalan. Kurang. Enak pada jumujung mari wonten ing kanan swarga loka. Bima mati. Bima mati. Sing muta gedé lengan Bima mati ya. Arjuna mati. Arjuna mungkin bagus, mungkin liu lakurana. Ketut Nakula ajak Wayan Balik Sadewa mati. Ya, atur ya pandai pengobatan ya mati masih. Mati. Kali hidup apa sih? Apa tuh? Cicing ya. Sangkala Sang Yudhistira, Hah? Sing ada ngidang utuh sejabané. Cicing. Cicing. Kan majalan nih Sang Yudhistira. Hah? Majalan Sang Yudhistira. Mrérén Sang Yudhistira. Berapa? Oh, kan diancak-ancak swarga loka, wae, munyi Sang Yudhistira. Kurang Yudhistira. Apan sampun prapta nomor wonten ing kanan swarga loka. Masaut cicing lantas. Genep cicingnya. Hei, Sang Yudhistira. Apa rai Yudhistira? Enak jumujung kang nomor wonten ing kanan swarga loka. Saut lantas cicingnya. Genep cicingnya. Cang orang cicing, nomor cicing, nomor cicing. Men cang nyatuang Yudistira. Seken nyatua ke swarga Yudistira tutup ban cicing, ke cang lagi cicing. And do you know I'm fine, thank you. Sang Yudistira, cang nyatuang iban cang dadi Sang Yudistira, putra Dharma. Cicing itu wajin Yudistira, eh. Bumi, Sang Yudistira pernah cicing. Usah. Sang Hyang Darma, apa nak aku cicing? Cicing itu Sang Hyang Darma. Aku Sang Hyang Darma nak nang gue. Dia sebut raosan Darma, nyén nak madan Darma di bumi pasti luung hidupné. Ijo ada mulut dan jangan makai Darma, jangan maling kan, kan terus. Ini Darma boleh lekat, namanya lekat yang gede, ya, utah, lekat, lekat. Oke, ini ya, Kak. Tinggi, tinggi, tinggi. Hah? Tinggi, tinggi. Gua pernah gua ciburu. Tuh, nah, aku masuk. Hah? Ada liak sama mato, kok. Cicing ini sing nyakit mato, dia mau nyakit mato. Ada obat, kan? Ada obat. Apa genit? Sing yang bodol gedang kan bukan. Yang lengkap itu kan melekatkan dua hal menjadi satu. Oh. Tangkal masih sakit, terus mato, eh. Hah? Lopak mato dhuwur yang bekel itu jin getah gedang. Nyak batok, sing penyakit mato. Sing lah mato, jangan deh. Eh, mato jin getah gedang. Oh. Begitu, lain di ningah buah kom. Oh, bawang. Oh, itu apa-apa, mau itu nah, eh. Iya. Minyak mentik. Apa, eh? Boy. Tangkal apa sirah sing dan melemah, genggen, men. Genggen. Ubuk celeng, berputang, kayak celengnya. Kenapa, kenapa? Mama, mama. Ada di lemang. Oh, lemang sirah sing jebol, mesti ada kulit, mesti buka bungkul. Cak sing tujuh beli sampo, dan sing apa, ini. Ah, sampo sing beli sabun, buka bungkul. Ah, mama diserah beli, udah, mesugi ke, mas ini mesugi. Mesugi, mesugi. Cicing. Eh, yén mau lantas di pasraman lemah tulis, ada oleh buka jani. Iya. Sekan ni mau melajah, matato krama. Matato susila, matato basa, cicing. Sang bisa matato susila, matato krama, matato basa, sang singgih basa. Cang ngoto jak beli, kadung kéngkén kan. Sama apa ya, aku menyambut tunggalan. Iya. Iya, menyambut tunggalan apa kawan ini, nah. Iya. Ada pepatah orang buka sepit, leh. Buka sepit, leh. Ah, buka sepit, leh, sepit ini kéngkén. Kéngkén patuh. Ah, patuh. Ampun, ampun, barang-barang. Ah. Kéngkén. Pun, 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 barang-barang. Nah, nyelapang sepit ke bungut taun ini kan pun, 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 barang-barang, beradu. Buka sepit, leh. Kéngkén. Pun, pangli, pun, cang, pangsing. Nah. Yang kedua, pun, ini kita harus sepit. Nah, kalau depan di sebelah, ya. Banyak ngomong. Jani pekewah ini magang di lemah tulis, ya. Putran Ida Empu Siwa Gandrung, kapan kepaling Gandrung. Ini bukan orang Gandrung, kalau biasa isap, kira magang pekewah, obat Ida, ya. Aja. Yén jani raga dadi né madan rerama. Hah? Nyén anaké sing sebeh, nyén anaké sing sedih. Pinaka putra we panake raosang bicara jaba we. Pangantungan jiwa pramanan iraga dadi rerama, jani panake lah. Kéngkén iraga midang abda-abda idup. Penyambung lantas dini madan di lemah tulis, aku putra Ida Empu Siwa Gandrung lah. Jadi kéngkén kang Ida ni lah. Tangkil kérian, kérian dibanci tangkil lawan ini. Sing yang iraga keraosan, kuping liwat tanduk, lantang kami tangkil, tangkil. Sing ya karatu, Brahmana. Terus mengungu palungguh karatu duaning titiang sing paling titiang. Iya, paseban, maralis, maralis. Oh, kalih sampurayas. Mijil Sri Nerapati. Astagfirullah. Oh, Tuhan. Wawan. Ida Empu Singradanu. Alih manusa saksat Sang Hyang Déwa. Saja ngalihan saé, peperang yang mangsa. Sekali rasa déwata nawasana kasor. Ya, yan tuhu samangkana apa, apa pamekatan ika? Mawibawa Palungguh Cokor I Ratu tan wénten nyaman saja. Yén cédangan cai dija-dija ci maan ngalihan saé. Cédangan cai dija-dija ngalihan saé. Sané marupa déwa, tapi sané marupa manusa. Yén ané marupa déwa. Déwa sané mata senjata, tapi sané nénten. Yén ané mata senjata. Senjata pagaén pandé, tapi ring peken bringkis. Yén ané pagaén pandé. Nah, pandé ring kamasan luhur, tapi ring kecil. Yén pandé ring kamasan luhur. Kamasan luhur sané masuk gang, tapi sané nénten. Yén ané masuk gang. Ah, makanya di rumah ada sané dagangan, sané jualan. Yén ané dagangan. Ada yang mana yang diperjualkan, yang diperjualkan. Yén ané menyoman. Ampun, biji pun mati. Serem hilang apa iki kane ya? Simpang benar, Bang. Ramadan ngilah yang lakon sih. Ada berapa dewasa? Nah. Ring perempatan. Yang di perempatan cara ngilah. Luwih bagi Sang Hyang Brahma, perjalanan mempelajari kawasan status. Mawibawa. Sakti. Hai. Hai. Mawibawa. Mawibawa. Prabawa. Prabawa. Sakti. Sakti. Hai. Hai. Apa? Hai. Hai, gitu berarti nggak? Hai. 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 Dulu. Yén aé panggung Ratu, wani yang iring, ya dadi asapuniki, bagus, mawibawa Palungguh Cokor I Ratu, lamun ijazah iring. Nggih. Mamuji-muji punyan kecerakan. Kang muji wantah kadi asapunika, yang Dados madaging munggah saka ring. Punya geng. Nggih. Ini adalah sasat. Mangda mawibawa. Ya. Pang cingak kan. Pak, para banyak aku sami. Oh, gitu. Pak, pang cingak kan masyarakat kan. Mesti dia mawibawa gitu. Oh, cingak-cingak. Ah. Wah, ini banyak. Isi, isi, isi. Tenang, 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 Pak. Tenang, tenang. Tenang, tenang. Banyak ini, Pak. Udah, ya. Pajan komando sih, Kalau di jangan komando, ya, dong, ya, dong, banyak yang bercokor. Cukup benar sih, ya, cukup, cukup benar. Mana sami berjalan banyak cokor. Yén suba gelah medal rep sirep banyak itu wangi. Oh. Mirip itu cibian mangkalian saya. Enggak, saya enggak, enggak, enggak. Hai. Anjir, di sini, anjir, di sini, di sini. Aduh, sang yang lepas dari banyak, ini ngejek-jek, bisa ngejek, ayo. Sing ngejek-jek, tuh. Batin sini bagian mana? Mirip itu cuma yang saya artis Indonesia, bener, ya? Artis Indonesia? Bener. Sané bagus. Sané ganteng. Sané ganteng. Ah. Tukul Arwana. Cih. Itu artis paling terdepan itu. Itu pemimpin Tukul Arwana, ini lubang Tukul Arwana. Eh, tidak main-main. Hadi pemimpin Indonesia ini caranya. Pemimpin Indonesia. Ha. Bahlil. Haji Bahlil. Presiden Indonesia. Oh, Presiden Indonesia. Ha. Prabowo. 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 Yang cai. Ya. Ha. Yang Jokowi. Jokowi, yang, ya, betul. Yang Jokowi kasih. Wah. Iya. Kasih. Oh, kasih dulu sih, ya. Ah, ya, yang tunggu samang kana mesti mulai nampak dulu di pelayan mah. Terus, mari untak, mari untak, mecina, karya aku. Kenapa dia? Belajar, sering aja bangun sendiri. Muruk ngigel mari matang baris gedé. Ah, muruk ngigel baris gedé, kari. Wali. Wali, wali, karena yang sudah jatuh, wali aku. Baris gedé. Yén ada petakon kena orang itu, cai pesaut lagi. Hi. Ah. Oke. Oh. Ya. Pu. Hi. Pu, pu. Adi siap, Cing. Sira medok mriko. Cai. Oh, medok mriki. Benar, sudah ganti, sudah ganti. Orang tu, orang tu. Oke, pesawat. Iya, iya. Ini mana? Oh, ya. Pu. Hi. Pu, pu. Hi, hi. Pu, pu, pu. Hi, hi, hi. Pu, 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 pu. Dadi mesin pesawat. Gimana? Ya. Pu. Hi. Pu, pu. Hi, hi. Pu, pu, pu. Hi, hi. Pu, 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 pu. Malah para tenggelam-tenggelam gitu. Sekarang, iya, iya. Hu, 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 hu. Hu, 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 hu. Ini agama, ini agama, agama, agama. Hu, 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 hu. Udah coba tuh, Mak. Kita udah pulang. Sama dulu. Terus, berarti, ini bagus. Ah, kalau jelek ini. Ah. Bos sekat, bos sekat. Ana wong kasub kasuwung sida manung manung sinuh puteran. Ada anak ané suba kalepas di jagaté, ané ngidang dini masinget, sing ngenah kanti manung di adat kesamaan makhluk. Sira mengko. Tapi yang ngidang dini di jagat. Anjang orangnya mau sesa pasti ya. Pasti sing ngenah ngidang majelat. Bodoh kan liu nih. Takon gato ini macan di rumah tulis. Ngidang majelat. Rumah sakit. Apa nang ngerti kita murid ya, jano makan. Betul, oke, ya, Bang. Riwus asor sira walunan. Anu sisian sira walunan. Awiki adan kasuk kasuk dening kamu. Walunata welas sisia, walunata mati sisia, lah mati. Terus sisia melaib sisian walunata. Oh. Yén cara pirata lakar nyentuh keris. Super apa dah? Mulai. Apa mulai? Mulai muncul pada orang. Ya, mulai ya, muncul. Wéh, Agus. Hah? Nah, kali ini bakal. Sini. Ini rumah. Nah, ajarnya tadi ya, coba bener. Oh, masih sih. Coba lagi. Ya. Wah, ya. Yang itu sama. Eh, umah tiang nak suka bak isi yé. Bang berat kadén sing lemah. Mana apa kadén? Kadén lesung metetek. Ini ben lesung mau bangsa. Eh, apa? Ini sakti, sakti ini. Bungut ini sampai bawah. Sakti. Apa ada yang sudah? Bang, ya, Bang, ini. Enak, eh? Tadi ada traktor ke jalan. Jero brengsek, traktor majalan, prawadan, dia lah, Bu. Yang makena orang, benar-benar. Kenal. Makena dia. Pas sombong, sekalian waduh timpal koreksi diri. Apa salah saya? Apa salah saya? Potongan baru gerang ngebrek deh. Kalau dadong sedang ngebrek, berikut. Brek, brek, apa, apa, brek. Awan dia. Brek. Eh, cara cari sing dari main ya, gitu. Apa? Engkén. Retak, retak. Kan yang pipis cari engkén, yang pipis cari engkén. Kalau dia sing cari pakai bol. Engkén. Bol. Iya. Awan ki bangkung nama gula, ada bangkung jalan mula. Jam setengah baru. Beli bagus, suba makelo tiang ngantos. Beli bagus. Wong beli sekah, eh. Ai, sekah. Macam-macam, ya. Kita mau baca. Umur masih 17 tahun. Ini, 17 tahun udah umur. Mula kéto né jelék, mula waduh, né bagus. Kéné jelék, Beli bagus. Ngadepin tiang kéné. Beli bagus lagi depin tiang kéné. Tiang sing tahan menanahang sakit mana. Tiang sakit, Beli. Tiang sakit, Beli. Sakit lagi. Matinya lah kau, ah. Hah? Itu brengsek. Awak cara aku, gitu. Nanti pokoknya ya dia merayu cak yang sini aja. Tadi kalau cak macamnya. Bila kamu di hatiku, terus? Hati rasa syahdu. Satu hari tak bertemu. rasa rindu. Dua hari, tiga hari, empat hari, lima hari, enam hari, tujuh hari, itu semua satu minggu. Satu minggu. Tegel bungut cainé. Udah ngapun aja ngitung hari jangan jadi. Hai, cewek. Hai. Nah, ini Bado. Mau paksa kan ikut. Mau tolong ikut. Iya. Hai, cewek. Hai. Bapak kamu pasti uli Jebok tukang ukir ya? Kok tahu? Ya, karena aku mau mengukir namamu di hatiku. Sange, sange, sange. Bapak kamu kerja di kebun binatang ya? Kok tahu? Oh, karena jenangnya cara lubang. Bapak kamu pasti dari Ceko Maria ya? Ya, aku mau mengkremasikan kamu. Hai, cowok. Hai, cewek. Ibu kamu jualan tipat santok ya? Kok tahu? Ya, karena aku ingin menyantok bungutmu. Kremasi ngaé-ngaé kan ada ci maluan ya, apa namanya? Nyuhulung bungsen bisa maluan ulung doang. Itu ada ulung, bisa bohong maluan ulung. Oh, apa bisa nyuh aja, Po? Oh, nak di samping nyuh ada penyantok. Eh, kurang lino. Ci udah dipuji mati ngoyong. Ini mati. Hai, cewek. Hai. Cang oto sing nyanyi, cang apa ya? Oke. Jangan kau cewek gitu. Tadi bangkung lu salah. Hai, cewek. Hai. Bapakmu kontrakan. Loh, kok tahu? Karena kamu sudah membuat istana cinta di hati. Bapakmu kontraktor. Bapakmu pasti kontraktor ya? Kok tahu? Iya, kalau jenang kamu kayak bola. Hai, cewek. Hai. Bapakmu kontraktor ya? Kok tahu? Karena bapakmu sudah ngaé sangat cucu untuk kamu. Kontraktor apa ngaé sangat cucu? Kasih tahu tulang itu ini. Tuh, demen, demen ya. Orang-orang jangan. Hai, cewek. Hai, cewek. Hai. Hai, cewek. Ini beneran dia mau gelam-gelam kayak. Kamu tahu nggak perbedaan rumah dengan kamu? Kamu tahu nggak perbedaan rumah dengan kamu? Tidak. Kalau rumah ditempati, kalau kamu dinikahi. Kalau rumah ditempati, terus? Kalau kamu ditanami. Kalau kamu dinikahi, koné yang orang nah, yang sing nyangka. Hai, cowok. Hai, cewek. Hai, Nek. Abi hai Nek, hai lembu gitu nah. Hai, cewek. Iya, cewek. Apa kalau tanya? Nanya apa sih? Apa perbedaan uang sama kamu? Aku nggak tahu. Apa sih perbedaan? Aku juga nggak tahu. Kita ngorder. Ngorder, saya. Perbedaan uang sama kamu, kalau uang masuk di kantong kamu. Kalau kamu masuk di hati saya. Iya. Mau peta masih datang orang mau tanya. Eh, tidak pada ngopi-ngopi itu ya, kita brengsek-brengsek. Iya, iya. Semua itu aja. Yang sing ada, sing ada nak tua, ada sing ada sini. Tua gitu. Tanggal cang sini begede, jadi dadong betua. Keke, mati gitu. Oh, mati ngal-ngal. Yén walék cang. Nah, gitu. Nah, gitu. Kok? Apa? Inggih, oleh ci mati, cang. Tapi yang mati, cang. Adan sini nih. Eh, sana. Nyén. Iya, Ratu. Oh. Oh, emangnya? Yé, jani kan berdua ya mau pakaian. Hah? Juga saja yang benak melalung ya. Oh, banyak ada dia. Wah. Yé. Tulali. Tulali dan? Tulang dan kulit. Ada dong, ini mau pucang oleh sini, segala kene, kene, bekelih kene, belang kene, ada dene. Ya. Adi belang. Ada aja, ada dong. Dot, dot. Sing bom mulai kene, cang ajak ya. Lu kenal Veronica apa? Veronica yang Omstrom ané ngelah céléng. Céléngé biasa. Tambal jalan, nyapok jalan. Céléngé biasa. Lumih-lumih kanan itu. Céléng sing lagai. Céléng sing lagai. Benar, benar tepung, betaku pak-pak kok. Sing kali saswan. Kenal Veronica kok. Itu nawang sing cowok sing balik tok-tok. Tok-tok apa? Tok-tok di HP itu tok-tok ada. Ada. Raden Duweg gimana TikTok itu nama? TikTok. Mas Mira melindungi dan melindungi. Nanging tresnan loke kewakon gelah. Iya. Boleh, awak gelem-gelem aku lah sami boleh. Yo pesu, ngomong bedik, ngomong bedik. Paku bulat digoreng. Eh, apa sih? Kalau sulo di banyu, suwe di boleh. Paku bulat digoreng, awak. Bakpao, bakpao, kacang hijau, bakpao, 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 bakpao. Oh, patut potongan cara tangannya mau kuping gitu. Wah. Udah rekreasi ke Ciko Maria. Rekreasi. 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 Eh, duh, kira iki. Ya, konen mesana, sebelum ini, konen kenal, sebelum ini. Mau ada ijo-ijo, konen nawang-nawang nyet. Perkenalkan diri. Kepo nama. Perkenalkan diri. Perkenalkan diri, saya. Nyet. Ini itu malu. Itu malu, nah, itu. Nah, itu malu, itu malu. Hah? Kemudian main. Ya, perintah nih, rumah, perintah. Perkenalkan diri. Iya. Jangan. Ah. Duh, ada yang sing keto. Perkenalkan diri, saya. Saya. Nah, gimana? Perkenalkan diri. Perkenalkan diri. Iya. Iya. Saya. Saya tahu, nanti bagus. Ada lengah aja Cina. Masa dia ngumpul gitu, perkenalkan diri nama saya. Oh, nah. Perkenalkan diri. Nama saya I Kerara. Hah? Boleh bagus masa I Curang ada nih? Hah? Punya curang, bawa. Ini ada. Ada tiangnya I Kerara. Adi lo ada guluk, sangkin ada dia. Ini ada guluk tuh. Ada Semara. Eh, ini lu sengken, ada ane jelek, sengken, ada ane jelek, yang penting jenengnya lu di padi udah wae. Bangko kerja motor mikir. Oh, ya, nih, Kerara. Ya, nih, Kerara. Eh, what is the name? Nih, malu. Oh, nih, nih. Oh, Kerara. What is the name? Kerire. Kerere, Kerara, Kerire. Ah, Kere, ya, ya, dua. Nama Kere. Ini Ratu, ya, Ratu, ini petani keleng. Betul sih, petani. Ah, adané jelék-jelék. Nah. Eh, nah, kemudian jelék-jelék mai. Hah? Yang suba awak petani, dicari oyongan bawa petani. Saya mau belajar. Belajar apa? Belajar. Belajar di sini katanya hebat-hebat orang ngeliat di sini. Ya, benar, benar. Ah. Oh, né kalau dadi murid ini, dadi sisya. Oh, oke. Jangan lolak mentah-mentah. Aduh, tolak. Nolih jengkal niki sing cocok, sing masuk kriteria. Yang nerima murid nista. Ya satu. Ya, dia cocok. Nah, sing nerima nih. Sing. Mana? Terima. Iya. Ini mana terima? Sapa ngrauh tiange mriki, tiang boya ja wong tani, jagi nunas ajah-ajahan, tapi jana ne makabehan ikang aratu pinaka kasuk kasinung dening kawis. Ini oto, oto kan ada lima kan, ada. Lima ya oto. Jangan ya, Mas, ya. Yang beli kita aja tiang. Coba ratu-ratu yang nak sisia masih ini. Oh, surat. Dia senior berarti nih. Ya, iyalah. Ini dia kok bertahan sisia ya. Oh, gitu. Berarti belum belajar nih. Sekarang? Dok, tekan dok belajar ini guru, ah. Ah, kalau yang lu ajak lu nih kan terima nah, yang ada mulai ben main kan terima ben. Adi gitu. Nah, apa ajak lu, ajak mulai kan belajar, ajak dik belajar kan lu. Di mana sih nawang mbok terus ini kan liu sisia ada liu. Apa beliau kepul dah pada nak main ben belajar. Tapi kata si boleh lah, kan si terima masih. Ah, ini udah bareng aja guru aja guru. Nah, beli kita jadi ya. Yén saja beli mula sumeken kena ulah karena saja, terima dia, nak mula kan angkut. Nah, itu saja benar. Kuala bangsa kan beli belajar ini. Thank you. Belajar malu ini. Nah, belajar. Lu titiang lakarnya, ya napi desane wenten Sang Kuisu Karya, titiang jagi lumaksana. Ini ada calon sisya. Kalau udah belajar, aku belajar. Nah, ya sudah itu. Ah, calon. Ya. Eh, mulai, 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 sing terima murid, mulai, mulai, mulai. Mulai, sing terima murid, lepas murid, main, mulai, mulai, mulai. Mulai, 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 sampai lagi murid ini. Wah, mulai di bawah, berdua, mulai di bawah, mulai, mulai, main. Wong tadi kelan kene ngadep wajah. Ini patut pisan. Eh, lawas. Iya. Hei, hei, ikut sih. Ini, udah ke sini. Coba pesan sini. Yang beli coba ke jalan nih. Coba jalan. Bang, beli sepatu masa, eh? Iya. Sepatu dah. Wah, iya. Ini nih. Ini nih. Siapa yang dasar namanya? Ring endi padegaran? Ngene ini, jauhan ini. Pasang kabeh titiang Ratu. Tiang boya ja tios. Wastan titiang I Kerep, nggih. tiga. Titiang wong saking hulu. Uling doh. Niki ya. Uling di gunung. Niki ya. Kemudian main. Sapa ngrauh ke titiang mriki dadi saja ajahan salah. Ajahan-ajahan apa? Mapan dana ning makabehan ika kasuk-kasuk dening mawisesa tanpa tanding. Nah, Guru. Sing pelih cai. Mémé bo, ini sumama, inang sakti, inang liak iki. Sing pelih cai mai. Ngantos ajah-ajahan. Apa ben pengliakan? Apa tetujon cai ngegang ajang liak ajang mémé? Matur, matur, nah apa tetujoné? Kanti mai udah ajah-ajahan. Sing awak apa? Aduh, tetujon tiang boya jawantah. Jadi anyaga jaman titiang rika ring pagunungan. Oh. Numbas peplajahan sané niki. Ngalih penangkap jati né. Iya, kamu ini soalnya jumah. Yén sing pelajahan liak kan catatannya ini, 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 ini kan liak, liak, liak. Oh, lain. Banyak lain, aluh. Oh. Lu? Tiang niki dadi nunas pepelajahan. Bedué titiang ngetuhang jiwa pramana titiang maguru sareng. Sumpung kal jago-jago kemul. Bezegang kenal kan ada. Sumpung kal kawan urip. Sampun Ratu, titiang nyadia napi punika Ratu nih, titiang nyadia welas. Yon tu mangkana saja. Mangké pinakon mimiti. Lodo mangké amet seluwene piranti pedaksina. Apa dinané ayu? Lamun yén ini tunjuk. Balik kanan séda bebanyak. Nah, jadi yang mula sedang kenalkan. Nah, jadi jumone melajah. Jadi mula orang jadi kuliah. Oh, para penyeruan iya kuliah. Lunasin daksina, apane jadi pematakan itu, lakar itu, daksina, itu, itu, pelajaran. Oh, sareng ya? Oh, jadi iya, iya, kerja bareng aja bareng, yang sing pulih awak. Iya, aduh, titiang nyadia pacang mungkin. Walau iya doang nu pedaksina, pinaka wong rame datang. Nah, pedaksina sing rame, wah, wong rame nih kalaturan. Pinakaning serana, ramaya mémé, sakti temen tanpa tanding. Oh, Pandawa. Inggih, Ratu, titiang nyadia, Ratu, pacang nyadia, mungkin dalam matang. Iya, iki mata dua mata. Ini ternyata musuh, eh. Ini orangnya kasut, kasut mau dening habis desa. Hari ini orang rumah sakit. Ngorang, orangnya, ngorang, ini. Ya, tapi, gerak. Gerak, gerak. Belum tahu ya. Sujatiné siapa sih yang kagak? Wani menung pun sira si Jawan Bali. Wani sadu, sadu, model nak alit. Apa wani? Iya tuh si Jawan Bali. Pindah ke pedak sira satu yang. Eh, Panji Dawa, anak-anak itu sing adungnya. Lah, ampun. Pedak sira, Micin singau nyai. Micin singau nyai. Bapak kamu kita mau. Ulun nurut buang itu empung siwa. Iya, kok dong berapa? Eh, siapa? Siwa, Siwa Gandung. Of course. Tujuan cang mai lakar nyemak di madan pinaka sutani. Dong nyai, nyai ulu alo wani kita nangkang bayo. Hah. Mula mai berjuang lemah, putra Ida Siwa Gandung mai. Nih, nih orangnya murid Tio Kiwalunata, Ni Sumamang. Ini bukan Sumamang. Sumamang Yudhoyono lah. Ah, yang mana? Ye, Empu Siwa Gandung pun iki. Ya, Empu Siwa Gandung. Eh. Mirip kita tanpa urutna. Mirip dari sing awang. Sira yaya Empu Barata, angawe wiweka, angawe winaya, manung pustaka niscaya percaya. Nah, ini dari pengawan, Bapak Nyai Empu Barata pidan mamandung pusakane, cai milu dari mana? Wong kok kene terang pinakane sang Brahmana. Ya, aduh, yen dia hendak oleh luar, nah, maka hendak oleh lemah, kene pengantin. Terus, oh, iya. Ukur nyai suba ukur. Mangke wasanake saya mangke. Lamakana kita mawrata darmaning sang ksatria, lan surut-surut angawi kasukertaning kunang jagat, mangkana juga angawi kasukertaning kunang parahyangan. Mula swadarmane i pemimpin, ngalih sane madan kepentingan. Dong nyai nuturang patuh kelawan patuh. Sing nyai masuluh. Sing nyai masuluh itu di kacane. Ini kaca besar pedang suluh. Apa len kekene nyai nyemak pianak wakin. Nista. Siap. Lap taplak ijo pada nanggo. Oke, pitutur kawan sira Nyi Sumangmang. Mungkin bendeng aku nak kana tempat rumah. Ini lah bendeng aku pikir pada. Ora kena kawan sira Empu Barata, sakjane sira bener sini. Yan tan sida ngumbi Bonang Suma Negara, méh-méh wasmi buta kita bersama. Nah, coba dingeh, coba dingeh. Ini sumamang. Yan yukti kita para wira, makan-makan ing Sila Wikrama. Di ngulun nangkep kakena tengah sila. Ada apa? Yang makan. Wah. Nah, nih, jani dong. Dija kelakon si belaé. Nah, dija kelakon jani. Dija, dija. Ini? Damai, damai. Pesuang berapa dunia apa? Kalah cang lawan. Woi, iya, Bang, woi. Wah, gila. Wah, wah. Nah, tiga kenapa dimulai dari tiga? Tiga. Hah? Main, main, jalan, gitu, kan? Iya, iya. Siapa yang bisa di sisinya? Tiga mania. Tiga mania. Tiga, tiga mania. Tiga mania. Tiga apa? Ada di balik. Apa? Apa tuh? Dia mancing aku. Luur geni kok tibene menyangkut sira rame. Ya! Empu Siwa Gandung. Nista dama kita pinaka treking Brahmana. Wani kita manut pinaka prasida. Mangke ada ketengah. Yan tan masma panguyang ora pasilapun. Ikana. Ini raja, lawan Lemah Tulis. Lempon wong sira sumama. Pindah ke batu pengiakan. Koneksi di kadang sing. Yén sapunika manggihan titiang mawon para sisir ya Ratu. Sisir, sisir, buka jangan ya. Nah, sisi buka jam-jam. Apa mawinan ida sesuunan? Tahu, nah, mempunyai pembersihan. Ini apa ada bicara? Sutan sira Empu Siwa Ganu sampun kapatung. Né mapan ida, ida putra ida. Siwa Ganu suka, suka kapandung kuwi kadung. Marbitanya luwih tanpa aji pun sira lami. Wih, lantas tangannya rasa-rasa kan pagi, jadi suara kamangannya. Mangkit! Rama Yoni anika kanti kawan. Nah, né jani, ada niat pangandikan Ida, Ida sumasakan lakar ngraosang di kayunan-kayunan. Wong makana sida kasida. Ora wakana kanang terus lawaning. Né jani uli kénkén ja bener. Pangidang ja Nyai buka ajak makejang ngerugang jagat Kediri saja kéné. Padiang parang. Sida tan sida tan nalep enak. Waduh, parang. Men kénkén. Iringang apa tusing? Matur, matur. Nah, pangkéné naris. Yon tuur mangkana. Lot enak pepareng. Tumuju ngarikanang sétra ganda mayu. Wonten sétra yang yang. Nah, yén suba iringang, lan iringang, iringang Ida ka sétra ganda mayu. Nunas wara nugraha. Ida sesuunan. Wajib. Watangian begitu. Bangunan, bangunan. Ya. Tunggal-tunggal itu. Itu aja yang ulang tahun di sini. Iya. Tumbén seger Calonarang ini sing isi bangké. Ini aman, sentosa. Uling kilon Calonarang cekuyak bangké. Kanti cuma yang tahunan 14 bangké. Bangké asam manis, bangké saus tiram. Liaké kanti bosen. Nah, astungkara riki ring Gentong, Tegallalang, dumadak dumadik, semeton titiang sareng sami kenak rahajeng rahayu, selalu sukses dan berbahagia. Asal dini Calonarang sing tenduk, sing tenduk. Wah, menggelegar, mencelep kéweh. Montor, Pak. Jalan bypass, pas-pasan montor, ya. Ini lagu nak, mulai bikin mencelep. Wih, suak, suak. Minum, minum. Juga jadi raga, jadi suka-suka ban, ya, ide, terus jalan. Yén sing ide, nah, nyukahin di Bali té basa-basi té penting, yang penting tetep saling sapa, tetep saling ajak ngorta. Apa pun iraga di Bali jani, seni dan budaya harus tetap berjalan dengan pemikiran generasi muda, napi malih di Gentong niki luar biasa. Tiang bengong nepukin guru, jumah jangé ada Calonarang, jani mau mulai hilang. Dan niki Calonarang sing ada jumah, nggak putaran jangé mén. Ranggané mén. Takoné ngumpul dulu, "Calonarang, Dek." Sing, itu pada nu mén. Limané cepok pesuang. Jani mau genep, soléh-soléh. Misalnya dia ngopi di Denon, ada jak ngopi, sing jak ABG, jak ngopi. Sang Suratmo aja. Kita betara di Pengulun Setra. Betara Merajapati kita ajak ngopi. Ada siki betara, sing lagaé. Berlebihan makremasi dah mau jadi. Betaranya mau PHK tuh. Nah, kalau orang bumi ini mau macan ngeruwet-ngeruwetan. Pidan musim hujan kena begitu. Musim kemarau kena begitu. Jani be sing kena begitu. Musim hujan bisa nang, musim nang bisa hujan. Hujan, woi, hujan kejap banjir. Hujan bedik, belabar. Jumah tuh, jumah jani tuh di gunung-gunung hujan jani. Banjir di gunung-gunung, Denpasar tuh Gunung Agung banjir. Gunung Galunggung banjir. Gunung Tangkuban Perahu banjir. Di danu justru aman, Danu Tempe, jak aman saja. Tidak ada banjir, hanya meliah-meliah gitu. Tidak ngelap tisu. Dan kamu ngerti betul. Mula jani orang iraga di Bali, apa yang kita cintai dari Bali tidak lebih dari dan tidak kurang dari adalah seni budaya. Bin pidan ja seniné sing nu matuwuh di Bali. Kayang té gumi Bali sing nu dadi tujuan pariwisata. Siap-siaplah iraga dadi tamu pedidi. Jani nu bener tepukin nu upacara bu. Waduh nak ngorén tiang kapah-kapah nu banten jani. Guruné kakétong kapah-kapah nu banten bu. Gitu. Becik canangé di pelinggih jadi crispy jani. Goreng di betara kanti kéné. Asma. Oke, gini lo, ngelah jadi anak muda jadi sing nu magaé jumah di pariwisata. Jumah jani di Kuta magaé. Di Canggu magaé. Mulih ini sing perlu ngaturang canang rarapan. Permén, wafer. Begitu aturang, ada pilek betara né. Wafer terus tiap hari bang wafer, batuk-batuk itu betara. Makanya jadi raga yén magenah maturan, napi ja wénten nika aturan tidak perlu harus sesai, tetapi yang penting tulus dan ikhlas. Itu adalah sebuah bakti yang harus kita jalankan sebagai umat Hindu di Bali untuk menjaga taksu raga di Bali pada terhadap. Iya, merdeka, kalah, no. Lu nyawa jadi nanya, minum, minum. Minum, sing minum. Nah, bangun minum amonia sing masuk. Ah, botol lagi. Mana ada minum dengan semangat. Iraga nak buat stres otak kita. Hari raya ngacak. Uli Sugihan. Purnama, Sugihan, Kajeng Kliwon, Galungan, Kuningan. Bin Purnama ngacak. Wih, pipis pusing lah. Agak dari Calonarang ribut kalah pilkada bukan ya. Misal nepuk nak meseragam-seragam gedé, jak trauma langsung otak itu. Udah di désa 4.000 nyumbang kebaya. 14 man suara, coba pikir. Masih lu bumi tuh. Oh, ini suruh pilkada kan jadi losmen, wah, turunnya yuk, losmen yuk, gitu. Penginapan, Pak, sing, losmen, apa sing ada nih, los. Guna idup iragané mula monto, moné koné idup tampedang, moné lan tampedang. Yang penting iraga tetep inget kén Ida Betara, yang penting iraga tetep inget kén Widi, karena salah satu jalan kita untuk tetap bisa sehat adalah yakin dan percaya serta bakti kepada Ida Sang Hyang Widi Wasa. Tuh, ini jalané sing ada lén, Bing. Makanya tiang ngajak kurenan, orang tiang mabakti, mabakti, Mak, mabakti. Kurenan enak, rajin. Rajin mabakti, ngunggah canang di Padma ki, ngunggah Padma sana besik, pang lima ngunggah. Ngunggah di Facebook malu. Ngunggah di TikTok, ngunggah di Instagram, ngunggah di Twitter, malu ngunggah di pelinggih. Rajin. Spiritual rajin, spiritual rajin gitu. Makanya raga nak di Bali nak kena ben kadang-kadang. Yang penting jani alit-alit semangat. Odah-odah, swastiastu. Sehat. Nah, sing dingeh. Nak pang absen gitu. Asal pun lingsir-lingsir gitu jak ngorta, sing karuan umur tuh. Coba cenik-cenik gini jak ngorta. Kéngkén raga berbakti pada itu sing. Nah, cenik-cenik ortané lén. Ortané apa seputaran apa tungtung sahur gitu-gitu jak ngorta. Ini gitu jak ngorta yén buana asik SMA, SMA lén ortané. Wih, gaul bahasané. Éké, di mana ké dapat sekolah? Aku gak dapat no, Cing. Soalnya aku gak kena anjir. Wah, begitu. Yén bo PKK, bo PKK, lén satuané di kuda meli kebaya. Kalau jodohnya di kuda, PKK tuh. Yén bo ané umur 50, lén satuané. Mbok, itu bo ngok ya. Kuda bo asam urat. Kuda bo gulané, kuda kolesterolé gitu. Yén suba umur 60, 70, lén kuda timpalé nuntuk. Yén suba umur moné 90, sing ngorta-ngorta. Nah, nyak ngorta cepok. Iya, itu pikun tuh. Tapi bersyukur kalau tidak ada orang tua yang memberikan semangat untuk kita, tidak akan mungkin kita hidup di dunia ini dengan semangat yang luar biasa. Itu semua yang bisa, nggih. Itu semua cek lungo, betul punya bini ini mesemir, cek minyak hati ini. Mesti mungkin tidak metimpo loh. Nah, lingsir, lingsir mundur, cek asam urat, paling ada ketacu gini. Ada orang begitu aja mabakti, sing metimpo. Banguné cara helikopter. Coba aja nang isi gitu, urin dadong dia urin bakti itu. Metimpo dong, sing nya. Matajuh, tajuh ke samping dia. Samping matajuh. Ajak senam pucuk-pucuk di banjar, peh semangat melejit. Jadi dong, senam, gigi sing isi. Nama apa? Nah, pocok, pocok, pocok. Cah pesu di jalan ini tepuk di belakang. Wih, seksi dah dong gitu kan. Luung jadi kelipak, kelipuk, kelipak. Melejing, melejing, cek. Lejingnya lebih, coba pikir. Lejing bo ketat no lebih amat kisut jet. Udah aku membayangkan, gua cek seksi dah dong gitu, ternyata lejingnya ngeleber gitu. Amat kisut gitu. Tapi nak tua tuh mula harus motivasi bagi raga. Yén sing ada nak tua, sing mungkin raga hidup. Né tiang ngotor angin kau sing karuan-karuan né ngajak nyama kapuk jelakun. Wah. Woi. Lah, lah, lah. Wah. Oh, ada, ada. Ada, ada. Silakan, ring sebelah dia. Ke, nama, nggih. Yuk, kita dulu deh. Kita, ada? Ya. Nanti kita jual minyak satu, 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 satu. Ngadep lengis, menghadap cuma gitu yang gitu. Ada di balian, ya, ada di lengkap. Dede bakso 11 bangke nyaman sini. Ini menek ke pura tuh gua ngangsang-ngangsang. Nih. Ijang paling nih. Nggih. Ija lakun ku seni bang pis keroblah rokok jang sedeket-deket. Nyak jinak sing tawang bang pis di rokok, rokok sing teke, tidak apa-apa. Kamu sakit? Gunakan minyak kelapa satu kutus. Engkenan cang meli minyak satu kutus. Mencing ada nu gelem noh. Ini mau cang gelem ya? Obat ini nih. Kebasa nih. Ini nyonyo sih bahasa BH. Cek bos juari cing igal kegentong merah tuh kuang modak nih, kuang modak. Jadi cara kayu bakalan tuh. Kengken dia ngetep pulih sing mau kujang-kujang kene san tuh. Jero Nyoman Cakro udah enak. Ini dijejengin bungut. Ini bungut nih, ini mata nih. Ada, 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 ada. Aduh, tumben aja cicing main ayah. Tumben aja ngalih pergi nu sing lucu, makanya ci aja cang. Yang ngalih yang lucu, sing ci aja cang. Kebayang nih. Man, pada bisa mas. Oh, iya. Sama sekali sih, Man. Lelah tadi jatuhan takut tuh. Ah, dulu bocah tumben kayak main, Bu. Betaran cange jumah nyen. Nata. Iya. Man takut. Betaran cange nyen. Nata. Nyen. Nyen. Mama takut. Nyen. Coba lagi. Makanya jani gumi hebat. Gumi bek misi yéh. Wih, hari itu. Gentong. Sing jadi yéh kan bab masyarakatnya masih rame ke jalan. Wah, yén dini di Gianyar cicing mapalu rame nak nongos. Cing cara jumah, cing rame udah, waduh, wah. Aduh. Ini luar apa kayak gua? Nah, cara mandiri, tapi hebat ini. Masyarakat kalau di Betara rame, rauh ke pura. Di kamar mandi ajak kutus ngantri. Iya. Di belakang. Ajak kutus ngantri berpikir otak. Apa pikir itu? Ini yang dosa nih ngelan pesunca cang ini gitu. Coba. Terpaksa cang payas mani. Begitu. Busur cang payas, kemulan ajak, nu antrean bin ajak lima. Tepuk cang pergina, yé, ya pergina. Dosa dungunan gitu ya. Oh, pidan banget sih. Malinan cang ke kamar mandi. Begitu. Kadang ngencah kayak sebetulnya. Oh, ya. Mencung. Onyo aja lima ngantosan cang di kamar mandi. Kucing hidang tuh kemana itu? Terpaksa. Pidan cang itu kok di WC di belakang wantilan tuh. Bok itu, bok, mererot, pakai jam 6 itu, itu, ngigel rejak. Oke. Makasih, Pak. Penyanyi itu. Iya. Polisi ngidang silat, ya. Cita satu, cing mayo pidan yang cing, tidak kamar mandi itu lah. Itu di belakang. Itu, itu. Gelis ide. Cang di belakang. Wah, ini dong, sing halus, sing cang. Yang ini aku. Iya. Ada empat-empat yang ini gede itu, cang. Cek, baru pesun, cang. Pak, pak, pak. Munyiné baru boleh cang nak luh nongkok. Tumben jangan, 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 jangan. Langsung kalau balik ke nyén, kalian bakal tidurin dulu nih. Di bos. Sing dadi kéto, dija ngaturang ayah nih. Penyangkeran ini luar biasa. Wah, dini lén. Ngorin kopi maingka misi matekep. Saja. Maja. Ingkané dini gelas plastik misi kopi bedik cel ngaturan soda. Yén ini seken kopi ini macangkir. Pih nganggon lasah gedé. Lasah terjemah. Apa adané? Ingka. Nganggon ingka gedé. Jajané telu kena. Tipis-tipis, terpaksa jajan cicang sama. Iya, cidong ngalih jajan. Ulin lo déwék. Apa tuh? Amesan. Amesan bungut sih. Embu paha bagian monto-monto, tuh, jemak. Nah. Bedik-bedikin nak ngamah jelas. Cang bo diet. Si kéweh cang mending ngabenang cini kéweh cang. Tadi kéweh. Wah, apa? Ngenang pawak. Merdu. Nini, nini. Jangan dipegang. Sange aku nanti. Sange. Eh, serius, bediki ngamah. Cang bo diet. Saya makan nasi setiap hari minum yéh. Nya. Sing. Ubah pola diet. Sayur bangun cang. Setiap hari sing makan daging, sing makan nasi, hanya makan sayur. Nya. Eh, ubah pola. Ada nih terbaru. Ada air hangat. Ah. Tengah gelas, oh, campur Sunlight. Nanti bisa Sunlight. Karena di Sunlight itu misi membersihkan lemak-lemak yang membandel. Tuh minum astungkara sekeluarga bersih. Konen lemak cang bersih maluan mati cang no. Ngai, ngai. Makanya yang terci mati bersyukur keluarga. Dija dong cang mati bersyukur keluarga. Ngubuin ci berat. Ngubuin ci berat, timpalé ngamah piring, ci amé dikon ngamah. Berat tuh. Adanan melinggih di kemulan, cukup sodan, ya cukup. Yén nganti cang melinggih di kemulan, pusing orang tua cang. Jadi bisa ngubah kemulan di sini. Emangnya aku nyanang cerita ke sana? Ci sing perlu ngubah. Kemudian kemulan ini jangan garase di samping. Itu jang duur méjané jeg aman kok. Tuh, ini aduh, Betara. Cang bejelék, ci biin jelékan. Coba pikir, mati olas Betara né jelema kéné. Diapin cang jelék, yang penting kan cang sing kalah cara ci. Cang suba bangga. Survei ci naik, lagu ci viral. Tawang ci lagu cang. Semut, semut, semeton mulia di tapi dan jani berubah. Inggih lagu cang. Semut, semut, kija lakun mulih. Jani buung sengap dadi wakil bupati Menyalawi. Wih, lagu cang to nak pesuruh Bali nawang to semut, semut tanggal 26, wih, keras munyin speakernya di rumah. Begitu tanggal 27 pemilihan, nu munyi. Sore ini dia ini kan munyi semut. Begitu jam 4 sore, ya hilang munyi semutnya gitu. Semutan bungutnya wi gitu. Begitu jam 8 malam dinyatakan kalah. Mula jam menek mulih-mulih pelapor gitu. Kén kal nasibé jani. Bén manané jaga nang lagu jak Mister Ryan. Ané uling Jembrana. Beli komang sayang, suudang beli berjuang. Sakit tangkané. Bén puané dong dong kai magending. Beli sing ngidang sira. Cepat belum ya sebelas-belas. Nah, dia pun dibacanya langsung ke Eko Maria aja. Ujian. Ngajak. Nyén ngundang kelimpit. Jadi paling ngorja pesu to. Meh jadi cicing ujunan plastik ke jalan. Dingeh berita. Engkén sengap semut kalah. Nyén sing ngidang pules. Sengap. Nyén kadén. Cang biasa pules, ci sing ngidang pules. Cing jangan. Cing jangan. Sing cocok bungut. Coba ci ngomong. Ngomong apa? Ngomong apa? Ngomong apa? Sing cocok. Ah, bibi sing cocok. Nak khusus to bibih mangku gitu. Maksudnya? Ih, cang jak kan dadi mangku, cang mangku panjang dadi mangku. Mangku ci, Jul. Bo mangku biyen cing, cing. Kéngkén cang makaukan. Mangku Wayan Sastrawan. Bebas gampang gitu. Mangku Banjul. Singkat, nah. Kunyul. Kunyul. Yén ci? Kungap. Men yén cang di mangku? Kupuk. Nih, jelek, dodong, jelek gobo, jelek api, nih, kok. Yén cang matakon, ya, ci, yén no wénten di mangku pang kuda? Minimal pindo. Pertama? Wénten Saraswati. Yang kedua? Dasa Guna. Men yén ci? Patuh pindo. Patuh pindo. Ané pertama wénten apa? Banyu Pinaruh. Ijah de wénten Banyu Pinaruh. Engki Saraswati, suud Saraswati, pasti Banyu Pinaruh. Berarti ci wénten Sumur Iba aja mah. Ada Sumur Iba. Saraswati itu lén pawidanan membuka gerbang untuk bisa belajar sastra. Setiap orang yang di Bali berhak mawénten Saraswati, pang dadi maca. Sing suud Saraswati Banyu Pinaruh. Suud Banyu Pinaruh, pagar wesi mati. Cicing. Cicing ngundang. Mbak Cicing. Besomong si jadua. Bareng mawénten pindo-pindo nyatua ci kedini satuan ci. Né tawang ci. Pang kuda mawénten. Pang kuda. Pang telu. Serius? Saraswati pok. Banyu Pinaruh pok, Sumur Iba pok, apa? Ketel kunci. Saraswati pok. Dasa Guna pindo. Duang asa guna dah to. Tadi gitu. Men dasa guna pindo kan duang asa. Cicing Cina. Iya, cicing. Sing mungkin. Dasa guna pindo sing duang asa guna. Dasa guna pindo pang pindo itu dasa guna. Pang pindo nganti. Udah di mangku gitu. Ampun di mangku nganti bingung nganti ngerincang. Nggih. Ida Betara sing malinggih. Wah, ada masalah apa? Kena malinggih kene nah cang to. Nah, jelek saja nih. Aget jani ci mai, Po. Ah, maksud ci? Linggisné di selaé sih. Apa? Daksina nih. Nyuh, makanya. Kayu bakalan, nih. Tinggal tatahin bedik jangan perak sini. Kenapa cerita suwun celuluk, bibinya ini nyonyo nih. Mau behanan itu. Jangan kamu ketawa, Om jadi tungtung sahur baru. Aku kalau di anomali namanya tungtung sahur, krik-krik tali krokodilo, krokodilo cappuccino, kalau Om terbaru. Apa? Ah, trilalilu lilalidang. Sing ada, trilalilu lilalidang. Yo, stres, yo. Iya. Yo, misi ajak moto, ngomong pipis nang meli rokok, sing teka nang meli rokok, toko ni satuan. Ngomong pipis, das, mang 50 tali kan milah nyatu. Ajan 50 tali, jang nong sih. Kro belah kena san. Kro belah pipisnya? Sing 150. Ah, ada nyatu. Kro belah ada nyatu. Itu kalau mau kalah, Mun kocok-kocok ngekeane. Nyén orin cing. Mat nyén orin cing. Mat pegat né cing. Entong tahé. Bin pendo bin pegat sabatan cang né cing. Ugan cang, makan. Ugan pemilu kéné tuh pegat-pegat suara. Suksma tuh. Banyak lo suara tuh. Wah, ini tukang kemit sound system. Nyén. Dunia. Ini manis kenyang makan. Cén manis. Tuh, sujén. Awak ki sujénan. Perok. Panggal pengijam ibu lah. Aduh. Oh, ini lebihan suara sini. Ya. Sing masih dadi wakil, Nan. Lu wong fotoné di Pemprakan Kediri. Nyén. Sengak. Kéngkén. Apa nyet ci nyelek? Nyelek, Jit. Ih, nyelek. Aduh, ih, jijik. Adi ci jijik. Jit lah. Aing sing ada masa sengam nyelek jit mah. Nah, ya, orang cang, cang, mik. Pernah kok gagal banyak suaranya. Ci lemes stres, nah. Iya. Ini Panyul stres. Ngomong di jepok. Panyul stres. Yén ci sing stres. Ngomong di jepok. Ini tuh. Ongkap. Ayo, sing dadi, saluk, saluk baju ci. Nah. Liu nyamur itu. Kan nyaluk baju nih. Pelih no. Adi lo pelilit. Kéngkéné usaha mebeng itu. Aduh. Adi gedé munyin sih. Limo sakit bentong gedé ini. Oh, ini kan bapak main ada ngalih kali. Nah. Cang gén bicara debat, pang telu nganti mik. Lu masih gagal. Nyangket-nyangket munyin ci jaja ngamaketan. Sabar, ci, jangan. Sajan dija-dija ngorta ngemang nak pipis sakaro belah, anggon meli roko sing muteka rokoné ikhlaskan. Ibi tuh masalah ngemang bapané pipis 50 ngorta jajan. Apa jangan bang bilang aku ya 50. Nyén. Ci. Bapak nyén nih. Bapak ci ya? Jangan benar. Jangan salah. Bapak cang ba mati ku. Bapak ci ba mati? Ba mati ke tahun 2026 tahun. Tahun kuda? 2026 tahun. 2026 tahun yang lalu. Oh, kedak basang ya. Ba mabén, oh. Pipis sing lah. Ku bapak cang ba mabén. Bapak cang matanem, tiang ke jani sing mentik-mentik. Nyén sing mentik. Bapak cang. Matanem. Matanem. Sing mentik. Sing mentik. Bukan tanem mati. Mati. Aja. Bapak ci nu hidup. Nu. Tanem. Tanem mentik. Maksud ci? Ini bapak dia mati, tanem sing mentik-mentik, bapak ci nu hidup. Nu. Tanem, banyak mentik yang cang dia pucil lebih sih. Saget mentik nyamak nih, cang dia buahnya. Adi bapan cangé seger-seger orang ci mati. Karena né mati tanem sing nyak mentik, makanya né hidup tanem. Nanang ci? Ba mati. Ba mati. Tahun 2019, bapak anak cang ba mendoakan dulu. Bukan nenek itu ba pas ngabén masal di désa. Mengeloras dulu bapak anak cang itu Betara Gumanti pekak tiangin maan suarga, tiang pang nyidang dadi dokter. Duh, gitu. Adi duh. Sing bang dokter luwung. Sing bang cang dadi dokter, dadi bingkil ci gitu. Dija-dija dokter liu penghasilanné ngap. Nu sakian bingkil ya dokter. Dija ada unduk. Mun bapan cangé buktiné tuh, mun bapan cangé gelem aba ke dokter bén tuané mati. Tuh RE King cangé 4 tahun mati, aba ke bingkil hidup. Kemudian semoga nanang ci gelem ke bingkil apa? Aba ke bingkil ganti businya mati. Apa sing tawa kapuh? Belog saja. Ngujang dokter ren belog. Iya. Ci gemes stres ci jak ngorta. Engkén. Iya, jak ngorta, lemu angin-anginan. Makanya busan lemu angin-anginan, makanya pecat kan bos itu. Nya. Banyul. Serius. Bos pecat cangé. Dijarina bos mecat. Bos. Ci pecacin. Bos pecat kan pidan man, makanya diopot tuh. Dia apa? Di setoran. Ngurus tiket tuh. Hah? Ngurus tiket. Sing setoran. Tukang parkir nyetor-nyetor, tukang parkir. Tongos kamu makan tuh. Restoran. Restoran dija? Pepek tengil. Dija? Di Ubud tuh, di Pepek Bengil. Tugasnya ngujang? Muput-muput bulan pepek. Wih. Bébék bengil tugasné muput-muput bulun bébék. Tuh, bocang ké nak Jawa, sekewah sajan bungut sing bisa ngurin bébék. Jadi sing lagai artinya sing itu. Bo makai. Dija? Di kuitansi pemerintah. Oh, ngurus nota. Tengah begagal belog. Oh, ini nang kuitansi tuh nggak nota mau belanja misi kuitansi. Kuitansi itu nota nulis perjanjian, nulis-nulis no kuda namanya kuda DP itu kuitansi adané. Di pemerintahan. Instansi. Dinas apa sih, Ge? Dinas PU. Di kabupaten? Provinsi. Serius? Serius, jadi orang nomor 4. Kasih. Sing orang nomor 4, Kasih itu nomor 3. Kasih itu orang nomor 4. Hebat sih nomor 4 tadi Kasih. Kasih itu nomor 3. Masa? Oh. Nomor 1? Kadis. Nomor 2? Kabid. Nomor 3? Kasih. Ci nomor 4? Kacung. Dija ada unduk ngidang magaé pemerintahan. Iya sekolah lagi sing jelas nah. Dija ada masuk, sing jelas masuk nih. Mana sok pidan? Dija? Di Ramadewa. Hah? Dija Ramadewa tuh. Ini bergaul timpal di Taban. Ini melali ke Denpasar, po. Nah, jalan, jalan. Jalan Wayan Supratman. Dija Jalan Wayan. WR Supratman. To jani pidan Wayan Regog Supratman. Oh, disingkat WR. Oh, nah, nah, nah. Benang kelod kan ada Jalan Haji Muruk tuh. Ayam Muruk. Haji Muruk. Kayak Muruk. H titik Muruk, bengkung. Itu belum mau ini. Ah, nah, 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 nah. Di Ayam Muruk, nah, di Haji Muruk, nah begitu. Haji Muruk benang kelod berarti ada gang nang kami. Warmadewa, sing Ramadewa, Warmadewa, oh wawa. Sing nabi ci ngecuhin mangku. Aku semaput. Ini gaya saja satu gigi. Resem dia ciri panggung, ciri ngentut. Dija dadi ngentut, ada sih larangan ngentut, di sini tulisan dilarang ngentut di sini, mana sih dadi ngentut. Pipon ngentut sih, ngap. Nyén orang ngentut tuh, Mik. Jelek ngentut tuh. Jelek. Makanya kutang kan. Halo, halo. Makanya dung-dung kan tinggalin sedot itu satuan. Sedot, sedot. Itu madan Warmadewa. Betul, Bang. Fakultas Unud. Dija ada kampus Warmadewa, adi cak nyangetang sakit sini. Eh, Warmadewa tuh kampus, Unud tuh kampus, maksudnya sengap. Kuliah sih di Warmadewa jurusan apa? Ekonomi. Oh, dua nih, Mak. Hah? Maksudnya? Petang nih, Mak, komputer, semang di hukum. Hebat, hebat sini. Jadi, bidang dua fakultas sekaligus, udah main SPP tuh. Mana sih di modal ya? Kudu usah modal. Linggis kan? Maksudnya, petengan, peteng ini nyemak komputer, semengan di hukum dua fakultas sih bidang nyemak. Dua apa? Maksudnya fakultas di fakultas informatika, begitu di fakultas hukum gitu. Sing, sing. Petang ini nyemak komputer, semang di hukum. Siap dok, Dek. Cicing maling tiada itu. Cicing sengaja pedidi. Apa modalnya? Linggis. Eh, nu linggis itu. Baju anu kan polisi ya. Jadi lemah lengah ada yang nak masuk sekenang masuk. Oh, cara sengap. Makanya pang tamat ci masuk. Makanya jani panah ya masuk pang tamat. Ci masuk. Di luar negeri. Tadi bondres ini jangan soal panah di luar negeri, amat sombong. Di luar negeri pernah masuk cang kan sebenarnya seorang CEO. Men bondrés kéngkén. Kali sampingan. Terus ini. Bungut ci gaé sampingan uling ibuan, WA sing ada ngigel, oyong ni banci. Siap, Berdek. Coba rekon di jadi beraya. Dija jani gaé sampingan, dadi ngelah gaé tetep berarti, oh. Ngelah. Dija. Di bank. Nyatang bobok, ini pampak nyatang bobok. Bani sing naik, nyak. Di bank. Dija ada tamatan. Tamatan ekonomi, kan? S3. Oh, maksudnya magister, nggak doktor? Sing perawat. Sing S3 tuh doktor. Kan sing dadi doktor. Mana S3 tuh? SD, SMP, suwun. Sing ngidang magaé di bank tamatan SMP tuh. Pasti ci ngelah orang dalam sih. Sing orang pusat. Wéh, kadén ci Kahyangan Tiga bané. Maksud sengapé ada orang dalam tuh ada paman sini. Sing Pak D ya tuh. Eh, Pak Man ajak Pak D patuh, Nyul. Melénan, Pok. Jo melénan. Pak D itu lekad nomor 2, Pak Man nomor 3. Eh, nomor 4 tuh. Apa? Apa? Patut. Kena si ngomong petang bang ci gitu. Maksudnya ada nak nulungin ci, nyelepang ci ke bank, mesuang ci gitu maksudnya. Sing, sing cebok lih ngap bisa keluar masuk sendiri. Sing maksudnya di bank tamat SMP kan paling aget dari tukang bersih WC lah. Dia kunting. Sing mungkin. Serius? Mungkin kini nih dia kunting. Oh. Urus apa? Berangkas. Di bank aja BPR. Bank cenik tuh. BRI. Bos gedé. BPD. Gedé-gedé nanti. Oh, BCA. Sing, sing. Di bank dija? Bangunan. Bukannya bagian akunting. Itu, Bos. Akunting? Angkutan dan tinting-tinting. Men ci orang ngurus berangkas mara. Barang bekas. Cicing. Eh, ajak cicing semua kayak. Pemulung ci ada itu. Tahu, kapuk. Nyonyo yang jemarakin kapuk. Bukan salahnya apa? Nyonyo sakit. Kamu sakit? Mekirim mén gitu. Ih, wah, nang wani mekirim mén. Cicing. Cicing sing mén. Nak wani sing ada mén, lu marah mén, tapi jangan ngomong-ngomongan mén, jumaji mén, tadi kepurut. Sing, sebel. Jumaji. Sing dadi nak kotor kain tuh. Jumaji biasa. Tadi biasa. Mén putu, mén gedé, mén ditiah biasa kepurut. Oh, di. Eh, coba gaé nyambel, pas mau kelo, mau gaé. Jangan, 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 kamu jangan terus ngesen. Yang pulas, enak aja mau. Eh, iya pulas. Nyang, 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 ada nyakit kita bunuh diri tadi. Wah, ini. Coba colek, coba colek. Tengah siap, no. Kenapa nyangket? Nyangket, nyangket di mana gitu? Ayo. Boleh, boleh. Tengah siap. Terus ini ngengek siap, tengah siap. Nah, ini lagi Kentucky Fried Chicken ini. Hah? Ini kenapa? Tulisan. Ini mulia taman. Eh, konden nama gamel cujang bong igel. Sana, ini cicang igel bagian gamel, kan padahal sing mesen. Antos pangumunyi gamel. Pesanlah minyak kelapa PCO 100 kudus. Menyembuhkan segala penyakit kebaya, keturunan tidak memiliki, dan juga tentunya penyakit bongal-bongalan. Jika Anda ingin megamel-megamel, debu macam kebalik. Yang penyakit gagal ada obatnya. Siap. Dap-dapan, panjul dap-dapan. Lan bedap-dap, bedap-dap. Masih déwék, masih déwék, masih déwék. Ke laut, ke laut. Apa ke laut? Lautan, lautan, nah. Gitu, bukan, nah. Ke laut, ke laut. Jangan cicing, jangan. Ci ora cicing. Sing nawang gumi gerubug, ci nu ngomongang gaé, ngomongang magenep. Gerubug, né. Nyah, ini. Totong lokong serem cang buat gumi, ini gumi tengah sajan serem. Maksudnya? Ditu san pang ci nawang. Iya. Atau glemong amah glemong. Iya. Ditu. Apa nih amah? Nah, jenis coplok tangkahna. Itu nak menyonyonin tuh, tawang. Ngomong amah jelema jani raga maan tugas tangkil ring jani Gusti Patih. Saja nih. Tapi gumine gerubug harus iraga majaga-jaga. Sekolah tangkil majaga-jaga. Jaga, karena harus jaga-jaga situasi sing tawang. Alih pada-pada ngalih tongos. Ci ngoyong di belakang, ci ngoyong di bucu, cang ngoyong di samping pelabuh. Cang di bucu. Bucu. Nah, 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 ci belakang. Asal ada yang tanda bahaya, urin cang. Apa kodong ini? Cang setan, asal ada yang setan. Ini gumi. Mirip sekenyel nak kapang barong ring daging. Tapi bisa kenyel. Ini sih kenyel-kenyel nak kapang barong. Wah, saja. Aja, yuk. Yuk, ada kejut, ada kejut. Angin nih barat. Iya, iya. Yuk. Yuk. Hormat, hormat. Mungkin suka, suka. Petak umpet nih, petak umpet. Senang sing mari nolih, yo. Indonesia ada trio macan. Engkén. Engkén. Bisa, bisa. Apa ya pelih nyaman cang nih? Adi gitu bahasa Jawa. Langsung ngerti ya, ajak mengkap-mengkap, nyeneng, nyengalih jani. Wah. Kiu, Pak. Wah, wah. Kiu, Pak. Wah, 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 wah. Psikolog, nak. Kiu, Pak. Kiu, Pak. Nggih. Jadi, jadi itu madan ci. Apa tepuk ci? Nasné aéng. Apa nas aéng, nas gundul. Bungut mara aéng. Calegné lengar. Ci demogerap, ci ngoyong cang ngoyong ini. Payul demogerap. Sing bani. Mula sing bani. Sing ada apa dia? Durin ci busana ditu. Apa durin cang punya gedang misi don bingin no. Aduh. Nya. Nah. Adi ada jeriji duang dasa. Jén batis lu liwat tuh. Batis roda tuh liwat tuh, jek tuh satuan. Apa setawa apa? Ya. Nah. Nya aéng lengané. Adi ci ngencehin dini. Pindah posisi. Iji itu ngoyong, sesengaja ngoyong. Jadi jus bani. Cang tepuk, cang uli tuni, ci kok pura-pura sing nepuk nih. Mana tuh tepuk, cang? Konén tepuk, nah. Dijo cang jani, dini apa ditu? Sing perlu ngoyong nih, di kadangan di batis. Pakailah minyak kelapa 100 kutus. Buat tepuk nih, cang. Onén kéné carané pang tepuk. Iya. Kéné mantra. Wis, sing mantra, mana cang itu mantra. Mara di mangku mantra, wis dia dua. Laksmana. Apa tuh? Sasana gitu naik. Sing tepuk, Ci. Sing, kan cara makan. Sinchan, Sinchan, ayo kemari. Tuh, né ngamah nasi apa malu? Bener nyangkut batis. Wéh! Engkén. Tadi ci mesau. Mesau, mesau. Dasar cang tadi. Nyén nyi bani celapat-celapat, mai. Ayo kita, kita. Bisa-bisa bahasa siapa mau? Nah. Orangnya nih. Sing, jangan-jangan sing isi mik. Ayo, asal nepuk di kéné-kéné inget aja kayak dia, sana. Hah? Oh, gek dia sih kéné. Rambutnya segini dia. Gimana gayanya? Gini gayanya. Kalau ini? Gini-gini. Ayo, dia. Masih ada videonya? Wéh, ini. Ulang. Bungut ke ngancil bola wah. Ini. Nih, aku nih. Sik, sik, apa ya orang? Nyén nyi mai teka mai ka gumi makéné. Main deh, bakal sajan tadi dulu. Jadi dulu. Kamera, kurangnya. Dulu. Oh, kamera ditutup kali, wo. Nyén nyi. Banyak itu rugi. Nyén. Nyén. Adi kapul bungut. Nyén. Uli ija. Sing dadi ci gapul-gapul, taén ci anton nak bagus. Iya, bagus. Nah. Nyén ngorin nyi mai. Nah. Beli takut kita bensin ini sok-sok cang bungut. Nyén ci. Nyi Sumama. Nyi ngorin mai. Nyi ada. Nyén nyi mai tekep nyonyo di BH. Tuh, di tekep maneh nyonyo. Bang Banyak ada. Banyak ada. Jeg sereman jin bocah. Sing perlu jamin kapal beda, dulu belajar si bocah. Wéh, apa ada tujuan ni mai? Ada bibian ya, macam ya kudu. Bibian. Sakit sini. Apa tujuan ni mai? Padahal bungut ci gedé saja, mun itu kok kena cacingan. Minum. Minyak kelapa 100 putus. Biar suara Anda los, di bawah pegadaian tidak apa-apa, satusa terbuat dari 100 kutus di rumah. Apa di sini? Kamu jangan. Kalau monyaan bumi ini? Bumi dia. Oh, dot menyahan gumi cang gitu. Taén pidan ngaé gumi luung ini jadi penyahan kita ni. Hah? Ngang bungut. Sing kéné matiang. Pang sing kadung-kadung. Jadi gini. Musik. Ini pengen. Aku rekam kamu dalam bentuk video biar kamu viral dan sebarkan lewat akun seubu. Nah, mun gedé ini sing ada cacak kan sih. Nyicil pilih nih, mun gedé apa cacak? Pang sing sia-sia hidupnya, cang nyacak sengap. Adi cang cacak. Maksud cang cacak, nah. Jok, jok, nih, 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 jok, lu, jok, nih. Tuh, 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 cang lu. Orang cang, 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 cang. Batisnya, deh, batisnya. Kata wani dia berbuat. Jelas nganu kapal sing sakit ya. Ayo kita mikir. Dobes kuri tuh, ada nak merokok ni pun, bok cini. Cuma jangan dulu kebakarannya. Mau gede apa sih? Leng bok kumel, mau sentang tak kuku. Ini jongkong, leng mau gede sih, yang gede. Jok, jok, jok. Akhirnya, sing perlu ujang mesok ya. Kenapa? Jatuh sendiri dia. Masuk, Haji, masuk. Mau kelihatan bol dia. Ayo, kita ngeling. Asalnya nih masalah datang, Dek. Si nantang sih. Wah, wayah. Aing-aing di posisi ke puskesmas, kerja sakit. Main menjedot tulang ekor. Nih, ini, iya, tampil yang sifatnya. Gusti Patih Bos. Kebo Demang. Demang. Apa Kebo Sedang? Sedang. Kebo Demang. Mana? Gulingan, guling, wuk, ini pasti laku tadi. Oh, ini mamitang lugra, mamitang lugra titiang. Gusti Patih titiang parekan Palungguh Gusti sampun saya ketangkil niki ring kalang kepatihan durus, durus medal Palungguh Gusti durus. Wa sira rakryan Patih Ki Kebo Demang. ngiring pamargin paluan durus medal. Titiang sampun sayaga, titiang sampun. Nggih, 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 nggih. Cia. Ya, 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 ya. Nggih. Besaya api angop titiang pun mungguing sapangijilan Palungguh Ratu yen ada sapuniki kawibawan Palungguh. Ya. Aduh, sira ada. Ring dija menawi rerah titiang? Ame kaken mari-mari dalam pasir kaya. Ring dija? Mari-mari dalam pasir kaya. Oh, ring segara? Iya. Pan bina panganta kita yang Palungguh Sang Wasa Pasi Kanang Kasih. Yang, yang Palungguh. Palungguh. Kita ke pawasa wasi Palungguh dalam pada yang sama. Patut. Ayo, ayo. Kena saya. Ayo. Ya. Ya. Titiang, titiang, titiang. Ampun, ampun, sambil sira Tuhan. Ampun, tepuk cilane, ampun. Bango, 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 titiang. Hei. Ah, ai. Ah, ai. Ah, ai. Ini sing angsur gitu. Ulian titiang siap, bango titiang. Bango, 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 dai. Bango. Aduh, suruh bawa sira Tuhan. Bango, bango. Wah. Ya. Lan sampun kita lentur di sambil sira Tuhan. Enak cerita anak dia. Wih, jodohan dia. Oh, tak nomor dari tutup kiri, waduh, waduh. Di gunung iki. Ya. Yen ring gunung iki sari warna putih napi warna selem? Ada gunung warna. Wénten ing gunung, gunung wénten warna. Ya, namanya warna putih. Warna putih, amun. Amun? Nggih. Apa amun? Napi amun ring gunung wénten amun? Amun? Ya, wénten amun. Awan. Awan. Wah. Putih. Putih, awan putih. Yén sari selem. Yén selem. Ulem. Wah. Yo, ya, tuang ulem ini. Iya, ring tungtunging Maha Budaya Parwata Paluan. Ayo, doi. Tuan bina pangadeg Ida Sang Hyang Pasupati Paluan. Hyang, Hyang Pasupati. Paluan, Paluan. Ring tungtunging Budaya Parwata. Semua kalau namanya. Yang keren naik gunung, aduh. Sing naik mendaki. Iya, iya, dia mendaki gede, gede, tuh. Wah. Semua serap, kayak murid. Iya. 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 Silayukti. Wah. Silayukti. Majapati. Sayukti. Ada belum kau tampil ke Silayukti. Wah. Mau bener kali satu aja. Ayo, amuji kita cari. Wah. Itu wong lagi sih. Gawe wong tua. Nonton, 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 iya. Iring, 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 iring. Tiang, tiang, iring. Nggih, nggih, lurus, lurus. Iya. Masuk duluan dong, masuk duluan dong, masuk duluan dong. Iya. Masuk duluan dong, masuk duluan dong. Duluan, duluan. Ayo, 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 ayo. Wah, ngarisan si Bongkok. Tuh, itu bertawang batu buritan ini. Ampun. Dija niki baes kakétan, nu. Baes tokol. Apa tuh ini? Wah. Ini warnanya. Wah. Ya, ya. Baes déwa nih, baes déwa. Wah. Rian. Oh, saya itu ujian. Wah. Apa tuh, Kak? Gamelan Patih. Iya. Wah. Patih Togir. Sing nyengkir. Hah? Gir. Hah? Tiang punapi niki? Ngajang, nih. Wah. Kakak mah, kakak mah, jauh yang ngaran. Si Wagir. Wah. Wah, Bang Kakak, Bang Kakak. Wah, Kakak. Ayo. Ini, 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 ini. Kenapa kita Ini, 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 ini. Bangun. Ya. Bangsa, bangun, bangun. Kita tahu. Pokoknya, ya, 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 ya. Belum, ya. Medal sari mangkin terakhir ya. Wantah sangkaning subakti titiang. Ida ada awang kawan kita. Nggih. Menawi wénten tel pawecana ring titiang para panjaran niki percaya. Kéwala suka duka lukitanana pasti. Suka duka lara pati upeti setiti ringaning dadi tan kahalang. Raos amono demen menawa sida ketemu pada kairan. Kéwala ada masih ada sama sebet. Iya, matimpal sebet. Iya, kayun dané suba magenung rasa. Kéwala sukseka ring pikayun dané sinaman kota. Inggih napi? Menawa kita sampun paurip. Nggih. Anu wicara maliwani kanal Kediri buang lemah. Rugana kanang semua negara. Wilayah kita natanan nepot. Sangkaning pamisan, wateke sisana sira Nyi Sumambang. Kéné nyén gumi dini di Lemah Tulis. Sing suud-suud kena kebiah paran, makejang para panjaké ngemasin sakit nganti ngemasin mati, sing dadi lén ulian pamristan kawisésan biak Sumambang. Iya, iya, iku nimitan. Sira Maha Guru, Sang Brahmana iku, iya to sira Empu Brahma, anu to pun sira. Ada lantas pinaka junjungan Sang Maha Guru, Ida Hyang Empu Brahma, ngutus raganané Sang Brahma. Lamakana sira, sirang patih kebodohan kaya mangkin. Amapa kamana sira Nyi Sumambang? Pang nyidang ngasorang kawisayan Nyi Sumambang. Nak maraga gegelaran patih Uwin Puja. Yén bo maraga ksatria, ten patut ring panjak. Yén sing apal béla ring panjak, sing masuk awak dadi ksatria utama. Iya. Nggih. Yastun rempah bahu kimo kawanita, masakan kudu karawah. Lan sampun abéna kawanita jana. Diastun keles lengen tekawan kelawaning tengebot, keles masih Prabu Brene kanti ngluluk di pertiwiné, yén mula sangkaning wewaning panjak ditu liang kasupetan. Ya. Ya. Walau mangkin kita serahkan. Inggih. Pinaka saksi. Ngomong di lapang pun sirang patih dumuju pariwara tanah Wismaya Sira Nyi Sumambang. Inggih. Anu maring tepene desa, di kalang dina diraja. Nah, lih lan gema, yén suba ci ngorang sadina di titah dané, dadi parekan watas ida parek-parek ring titah ratu titiang niki pemali ratu putra. Mak sira wargi Sumambang. Bener. Nggih. Oh, wani ulun wani suren wani ulun. Dapat pilih-pilih dewasa, sadina mangkin lugu. Ulun di balé Cimucuk maring topeng desa. Topeng ngalih waktu, topeng ngalih sah, jani sampun mulih paman. Wah, Ratu, nggih. Kenapa Ratu ya? Titiang, titiang, titiang. Panjang gawe ini mau kita mau bareng. Luwak kuat kuat. Ada pilih desa, dapat ya, ya, Bro. Oh, aman, sira Nyi Sumambang. Mangkin sampun sida mapah usaha. Nggih. Nyi Jangan apa mati, sampun mati, sampun mati. Memang sami sangaga sampun prapta. Mara acak-acak karang putring désa Diah. Sing masuk kemarin sampai sini. Kita di alas dépéng lagi. Yes. Wih, apa yang terjadi? Apa dia? Ada yang waktu anu gini. Oh, montor mulih itu mana? Wah, montor mulih di alas itu montor. Yuki Amawan wali padang suara. Ya mending barak saja bumi. Ini alas dépéng lagi. Oh, ya, ya, niki hande sira Kusumawan. Ini hande, hande Kusumawan. Wah! Pinaka panyatur Bapak Sirang Patih Kaya. Ini mula kadon ada jalan patih dan itu. Wangkat sumangkat. Hei! Monadi geni putih. Di api. Wangulih putih. Ayo, ayo, apa kusirang patih kaya. Ngawang-ngawang nih, nagih. Ngadang, ngadang, patih. Iya, tak salah-salah sira rakyat patih apa-apa kamu. Ayo. Langsing pelih nih, wake ngamatiang anak ibu saya. Budi. Ora ada kawan sira guru. Iya, iya, ini orang berat. Orang sanggen guru ini, nih, andel-andel jagat ini. Bodoh guru. Ya, ya. Iya. Duduk terus lagi. Iya, iya. Iya. Wah! Yuki, waduh, aku. Wis pada sireni suara. Iya, saja wae. Hah? Jam 3 kan begini lima di sana. Jam 3 ya, jam 7. Wah. Jam 5. Jam 5, jam 5. Wah, iya, Pak, ini jam 7. Yang sampun wus kalang yuda mara cing mulih. Iya, bos, bos, siap, mara mulih. Oh. Ri kawan mula. Aku dengar kawan sira semua. Iya. Ayo, kamu lain. Betul. Yo, saya makan. Udah tiang lain, tidak. Tidak makan. Iya. Belum diserahkan. Wah. Maksud bener sing temu aku. Iya, maksud bener. Eh, lu sing bener. Iya, bener. Munyi patih pula gitu. Oh, sing emang dia beli bener gitu. Ini, ini, ampun, itu salah. Belum, ini sama SMP. Wah. Maksud bener ini si Uyung ini sia-sia itu dia. Bukan lagi bener sia. Ini paman pebalih, pebalih bener sia ngajak isi apa? Di kuda kéngkéné bener ini paman matur. Diganti kéngkér Gusti Patih, aku malu, aku ngapa? Kami tidak baik. Lain tepuk oleh musuh. Walau variannya bukit. Apa yukti? Sira di tangan satru kaya mangké. Wah, adin, madu kamu kau saya sini. Mula saja aéng kawisésan. Dini ané madan di Dirah. Woi. Ini sumamang. Sumamang, sumamang anak ibu beliau. Yukti tan surut-surut alawe luare jangan jagat roh sampeyan Kediri. Sing suud-suud gaé gumi di Kediri benyah. Uli di gurune pahlawan sila. Uli di kepala sekolah. Sira Walunada. Walunada. Gurune. Sing ngomongé Walunada Dirah, gurune. Yukti sampun kuasa oleh sira Maha Brahmana Empu Brahma. Lho, mula man penuguran mula katorang kehilangan kehidupan. Mangké anu iki, Rakryan Patih Ki Purba. Aduh, jani patih itu beban. Pinaka dutanya sira naris nyai keligira, sakepeng sira Empu Brah ing lemah. Né mula katitah olih ané madan Ida Sang Prabu man Empu Suyatanu. Lamakana sira hamami berjalan jiwa pramana. Mula kal mancut angkiané. Apa dan cerita kita hamami ulur jalan jagat, sampai desti ulur nerang jagat. Sing kuat-kuat né masalah terus. Wah, wah, periksa dulu. Dia periksa ini. Iya. Buka suaya. Kamera sepeda. Orangnya begitu, saudara. Yé, gas itu. Oh, apa-apa. Yé, gas ini namanya. Yé, orang si kena sang ngintip, beli meden dengan si. Ci mula pegawai PLN, terus nambah daya. Tenang, Bu. Tiang mereka. Orangnya. Ikan gua kesaktian itu. Yén suba cingin meledes gitu. Ayo saja. Iya, Ki. Barang jangan periksa. Eh, nak, nak. Itu periksa. Iya. Periksa itu apa? Mamang apa? Ayo, terus mana kamu nyelahin ke rumah ini? Nyi Sumamang sidang sirep. Nanging ia sirep macané ngelit. Dayah milantang. Eh, bobok. Gua mati. Iya. Ini Sumamang keten punya kayu sing bergerak-bergerak. Eh, patung dong. Terus itu. Awan sudah. Wah! Sumamang buringan. Eh, dia apa? Cita-cita patih dia gagal. Ya, dia terbani, dia makin aneh, makin di atasan. Ri kalane waduru kewala sampun anuti rupa. Baik. Yen ae saraos ri. Mata ngelik kaya ngelik. Bapak. Ngiri bangun. Sampun anuti rupa ketemuan Durga Wirawi. Mirip suba dadi Durga Birahi. Wah. Durga Betawi. Ah. Niku, niku. Tapi asal tapi bisa. Durga Betawi. Oh, tumben, tumben tuh. Benten Durga Betawi. Heh. Apa sampun boleh bantu yang ibu tari Durga? Boleh menurun dia mulai dulu. Ya. Ya. Ngawang itu malika. Wawune kene kawisayake. Iya, iya, iki sira patih Kurawa. Kan mau di apa terus. Ne patih Kurawa maksud kalau mau gini tapak ngarep aku. Ewana ati ayo. Wan perwani basmi bas bas bas. Nah, ora dia. Iya, sing pegat sirahku. Ayo, angkat sirah. Hah? Ayo. Ambil pistol. Sampun, sampun, sampun petangi, sampun petangi. Lipat salah-salah sira rakyat. Boleh. Jadi mati angin. Kenapa, Pak? Ini. Aduh. Wah, susah. Yang saya tuh balik, jangan lo maju. Wah, segar si Roy. Nak, kita maju. Begitu. Desne bakal. Wah. Nyangket bunga. Menang tuh. Sekarang ayo, yuk. Menang Portugal. Wah. Cristiano Ronaldo. Eh, tadi Cristiano Ronaldo. 2-1, 2-1. Portugal. Kamu lagi. Lurus, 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 sampun saya ke, sampun saya ke, sampun lagi. Wah, wah. Eh, iya, banyak ada sih. Ya, ya, niki sirang Ki Kumurma Wibraya Hamagut kena jenguk. Ini Kumurma. Sumanggané samaning pasukan Betara, sami jagat dunia mulihan kayuan atrayan di Durung ada jelema teka mai cap-capan rumah Sumawah. Siapa kata senamata? Orang yang ada aja ini. Artinya kita datang. Oh, nyekat, nyekat, nyekat. Oh, nyuat, nyuat, datang. Bisa dekat aku. Wih, aéng galak, saya teka. Wih, sada nyuak tangkah di Sumamang tatkala sira. Ini sesaku, orang kenal. Ijo pelihné orang. Mirip sing Déwa Awak. Hei! Nyi Sumamang kesulitan. Eh, Nyi Sumamang kuwi. Ini lagi ke mana? Iya, iya, niki sirang rakyat patih di Kemudran. Nih, Pang Déwa Nawang nih, mana patih Kemudran, Pang Déwa Nawang. Tujuan yang pertama sirang laris ini, tuh dirinya, tuh, sama diri udah bagus. Nih, sing ada ulih, putra patih, ulih Kediri Raja. Itu hartanya, tadi aku nama ulun anak kekeh, beri kelani batu, aduh. Déwa Menakon, kemudian titiang nepuk kakak Déwa Sigap-Sigap itu. Baik. Ampun sawitnian titiang, ngelaraken aji pada sarwa mandranya. Mapan Déwa sing ada, eh? Larang ane madan aja aji ugi. Ane sing ada larang. Mangrukane karang semua negara mereka terlindungi satu kali lemah. Sing ada lén Déwa, lantas menyahan duit lo titiang di Kediri Raja kawan orang. Iya, iya, itu, ini banyak. Ulun datang ini, ini ayo, amat, aduh. Tuh, jangan yang lanang lantas titiang mriki, bani nusuk, kakak Déwa, kakak Siwa. Wéh, Kebo Demang, ayo wéh. Ngene kene apa sedeng? Yo, yo, dik, isi semua. Wana kok urip padang. Iya, mula saja waé ngantosan. Nih, Sumamang mula kakuwun. Yo, duh, itu perahu itu. Ya, keluar. Saja Déwa Sakti main dua kali harus siap. Harus satu. cai teka mai kéwala minit sat. Ketekanan mata tubuh bineka. Wacitana, wacitana. Ada ané padet, ada ané cih, ada cetana, ada acetana. Darma sadu muang darma iki. Darma sadu itu maksud darma iki. Sampun juga ngiwi mari tanang ya. Itu masih belum musuh. Kita temurun ring sing sada. Mirip cai sing inget dan pelih cai. Yén kita sinatya, tononan kita menyawang rikala atuh. Yén saja ci kesatria luwih, kemudian nuwun tangkah nak singgah, kemudian matiang nak singgah. Tuh, lagi dewa kesatria sakti. Padahal siapa apa itu? Ini lagi udah. Wah. Hei! Sumambang sing. Nggih. Sumambang, Déwa. Apa, apa, apa? Apa warahnya? Apa, apa, apa satuan Déwa nih? Iya, iya, niki sirang kemurman makan ke siradia. Rikalan waktu dulu, di ulun apa jangan ayo. Ngorahan wake sing kesatria, yén nate wadian asidang kula sengit. Menawa kita netan paura ring potapan sira si Manik Paura. Mirip sing Déwa nawang, inggih potapan iya ring si Manik Paura. Kadéna makejang aling usah. Ada Déwa makejang aling usah. Yén ada memakai ngawénan bumi luwung, bumi rahayu, maling matunda. Mirip to, sapa Déwa? Kajeng ratu ning kéné. Teka jari. Nglarang wiraya. Lemah ana sida ulun amaku kaki terang jiwa paramana. Sing ada lén, hambatan aki buku jiwa. Yuki tamana kadosane. Dosanira. Kon surut-surut alawe musuh. Menang musuh ning loke. Mirip bes keliur ni dosane dewa ni. Menang dewa matian. Lah bumi ni menyah kon dewa. Mangkana juga kita luwaken anak persatuan ruh bineda tenang jagat. Bener. Ya dewa katanya aduan ruh bineda ni tenang jagat. Saja ternyata. Citano lawan Wacitano. Ada ring Citano ngajak. Ngajak. Apa kaso sakining Ibu Pertiwi? Wada akasa kelawan Ibu Pertiwi. Ana juga dinelar Dharma Sadu sakining Dharma Wiji. Ada masih dewata Dharma Sadu kelawan Dharma Wiji. Yukti beda punang swadarmane. Walau sama-sama nglakukan swadarmaning dharma. Mula melih. Iya Dharma Wiji lawan Dharma Sadu. Nanging kewala pacuk luwung di teton kali dadi. Kewala kita nglaraken swadarmaning Dharma Wiji. Tan manut kita milampahan swadarma. Iya dewa nglarang Dharma Wiji sing kasih nut Dharma Wiji. Menawa tan mauruh kita, aku kasih Dharma Wiji ring nanggaran. Mirip dewa nawang apa ane madan Dharma Wiji di bumi. Iya, nuwun. Anginga kapining widi saking Rama. Ya, nuwun sahayu ngawi uwari tenang jagat. Iya, ya, keturunan. Ya, Allah, Agesti, lan Ranjana, Angrista, Gusti. Beda yen kawisesan Dharma Wiji. Yen dia sing demen mabanten, yen dia sesaingai uyun di gumine, yen dia sing inget teken Widi, tuh, pantes kena mulut tuh, ayo wenang tadah. Kewala pari polah pemula laku tenang jagat. Apa hadiahku, anak gubernur? Soal dewa, wong cilik. Ya, ya, itu kesini wong lari. Yudi carana sama-sami. Minakadi anu para pemangku pinaka jang mangun Ida Betara. Mangkana juga carana sama-sami. Kita wani hangrisa pinaka padaksina. Wah. Yudi misaning Wisnu. Mula lihat Wisnu, Dewa jadi liunan satu. Dewa satu anak cenik. Ngerti, ngerti suara. Ngomong-ngomong, berbahagia, sira bisa. Duka, duka, sira cuma bang. Ngomong, ngomong, ngomong. Waluya wong bae Sri kita ngomong. Cara nak loh, cai. Yen yukti kita ora. Lah. Wonten cendok kena kowe pianak. Jegendengan kau sesan jagat sendiri. Ada sekarang bapak saya. Onyang tetang. Oh iya, ini semua terima sekarang apa saya? Ini di sini. Yo. Mula raos ngene kene yang ngono kuwi. Joko bener mai bener tuah bakal nyambung kancut. Lakar idih urip yode. Hah? Lakar pagut yang kena bangsuan ada huru-hara di bumi. Ini, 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 depan hidup makelo di bumi ngancam benar bumi. Hei, Pademan, pademan, pademan. Yen kene wir kadi aja keluar. Pada tepung terus kawis saya. Iya, iya, niki sira pati gubernur Panulu sepak wae. Lah, pada sih. Oh, yen kene ngomong-ngomong, yo, pertahanan. Iya. harus pejah parantan. Apa? Apa bunyi tadi? Ana sunyi tadi. Ah, apa pada apa saya? Thank you. Sasi. Ada apa napa itu?